بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Диналъул вацал, диналъул яцал. Аллагьас гьаб мажлисги нилъер нус-аза-азар квешаб мажлисал чурулеб мажлисун гьабеги. Гьедин гьабиялда нилъер щаклъиги гьечӀо. Аллагьас цо хас гьабун, жиндир гурхӀелги рахӀмуги тӀаде биччарав чи гуронани, жакъа гьаниве щвезеги щоларо. Щайгурелъул, гьалдаса хирияб мажлис нилъер гьаб населенный пункталда жакъа гьечӀелъулха. Аллагьас гьанив цо чи ахӀун вуго, нилъ гьанир ахӀун вуго, нилъ лъикӀалги лебалалги рукӀун гуро, Аллагьас нилъеде цо гурхӀел-рахӀму биччан буго. Гьанир райинчӀого хутӀаразеги Аллагьас тӀаде биччазеги биччаги. Гьезиеги Аллагьас нигаталда хал гьабунги тӀадги биччайги, рачӀине къасд букӀаразеги Аллагьас гьанир рачӀине тавфикъ кьеги. Гьанцогиги цо гьари буго нилъер гьал местный имамзаби, или МухӀаммад вугони нахъа вукӀун. Дол цоги ратилан церехун рачӀун гьари буго, цо цере рихьуд ругонан лъикӀаб букӀуна, гьале гьарун аскӀохъ вачӀа, МухӀаммад, мунги вачӀа. Цинги цояв ругел чагӀи, Жабир, кив вугев. Гьанже церехун рачӀунани лъикӀ букӀуна, имамзаби церехунго лъикӀаб букӀуна. Камилги ватани, Камилги цевехун вачӀани берцинлъи букӀина. Щайгурелъул, «أنزلوا الناس منازلهم» абун букӀун гъоб, гӀадамал жиндирго макъамалда даража чӀезаре абун, цо гӀелму бугел чагӀи мажлисалда цере-цере ругон берцинлъиги букӀуна. Гьанже лъиц тӀоцебе гьаб цо мажлис байбихьи гьабизе Къуръаналъул аяталъун гьабизе буго, иншааллагь, аятал цӀализе нилъеца Саид МухӀаммад гьесие рагӀи кьезе буго. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله، قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء. سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق. ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد. الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار. قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. Баракаллагь, Аллагь разилъаги, Аллагьас кири гӀемер гьабиги. Аллагьас гьаниб цӀаларабщинаб аяталъул хӀакъ рикӀкӀун даража цӀикӀкӀинабиги. Нилъеда тӀаде щолеб буго гьединанго МигӀражалъул сордоги. Гьебги ТӀадегӀанав Аллагьас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, авараг жиндихъе буги ахӀун, нилъер умматалъе Аллагьас фаризаб как сайигъат гьабураб сордо. Саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагасде тӀаде бищунго захӀматаб сонлъун жиб тӀаде бачӀараб цо сон букӀараб. Жиндир миллатги гьабулеб букӀарай, жиндие къо-къиямат ятизеги ятун йикӀарай, кинавниги чияс жив рехун тараб мехалъ, жиндир тӀалабги гьабурай, кинавниги чияс отказ гьабураб мехалъ, кинабниги жо жиндирго бугебщинаб жо жиндие кьезеги кьурай. Муъминзабазул эбел Хадижат радияллагьу гӀангьа гьейги хварай, гьединанго жив цӀунун вукӀарав жиндирго имгӀал Абу ТӀалиб гьевги хвараб сон букӀана гьеб. Кутакалда пашманлъиги бугеб, захӀмалъиги бугеб, уже къурайшиязулги рухьарав кверал риччанин абизе бегьулеб жо букӀана гъоб. Саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагасе зарал гьабизе кверал гъозул риччин абизе бегьула уже. Дозе ресги щун, кутакалда аварагасе заралги гьабун, зиянги гьабун, къварилъи тӀад бачӀараб заман букӀана, гьелеб мехалъ ТӀадегӀанав Аллагьас как цо досул ракӀ чучи хӀисабалда букӀинеги, жиндихъего ахӀун, мигӀражалде ахӀун, фариза какги тӀаде лъураб сордоги буго, нилъер сез буго гьеб бачӀунебги. Цинги цадахъ нилъер общий, гьелдехунги бегьула цо приурочить гьабизеха гьанкера мажлис. Но кинго кин бугонаниги, «Вечер знаний» абун нилъер цӀар гьадаб букӀулъ ежегодный буго нилъер мажлис. Гьабги нилъер буго как добрая традиция гьадин бугеб жоги буго, хьул Аллагьасде буго, гьаниса нилъее лъаларезе цо цӀияб жоги лъалин, лъаразеги доб лъараб жо цо даб обновить гьабилин, хьул Аллагьасде буго, гьалъул баракат нилъее Аллагьас гӀам гьабилин абун. Нилъеда щаклъи гьезеги гьечӀо, Аллагьас къабулги гьабиги. Гьанже нилъеца рагӀи кьезе буго нилъерго Хасавюртовский район, гьедин город Хасавюрт, гьелъул имам МухӀаммад аль-Аргъвани, доктор шариатских наук, нилъер гьоболлъухъе жив вачӀун вугев. Нилъер СНГ-ялдагоги, гьединанго даже в Европеги самый молодой доктор абулев чи вуго. Нилъеца бугеб жоялъул, конечно, къимат гьабуларо къватӀир ругезул гуронаниха. КъватӀиб бугеб, добехун бугеб, доб цо абиги буго, ХӀасан устарас къуддиса сирругьу хъван буго «Талхисул магӀарифалда». Нилъер рокъоб букӀунила цо хӀалтӀи гьабулеб, постоянно хӀалтӀи гьабулеб хӀама букӀунила рокъоха. Цо зебра бачӀун цинги росулъ бачун. Щибниги пайдаги гъолъул букӀунаро, аслу къачаз хӀанчӀизги хӀанчӀо гъолъха. Цинги цо дрессировкалъеги поддаваться гъоб гьабуларо. Щибниги ноль гъодасан пайдаги гъолъул ноль. Однако кинавниги чиясул бер гъоде инаб букӀун. Гъоб гъолъул магӀна, цин в своём народе как бы героев не бывает, ругел жо нилъеца къимат гьабуларелъул, гьанже нилъеда рагӀун букӀараб гьаниб. Ва цо Камчаткада вугила, СНГ-ялдаго цо самый молодой докторинги абун, нилъеца гъосул бицуна, Инстаграмалда лъола, статусабалда лъола, дов вихьараб мехалъ цинги кӀудияб ажиотаж букӀунан. Ну, нилъехъ Аллагьас ракъа гьаниб кьун бугоха. Конечно, гъобги регизеги регун, рокъовги вукӀун, отдыхги гьабун, пляжадаги регун щвараб гӀелму гъоб жо гуро. ГӀезегӀанго гъинги бихьараб, сордоги рорчӀараб, Аллагьас кьураб, Аллагьасул нигӀмат буго тӀоцебесеб гъоб. Ну, конечно, гъоб Аллагьасул доб нигӀмат чиясе ккананиги, Аллагьасул рахӀмат чиясе ккананиги, Аллагьас абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إن رحمة الله قريب من المحسنين». ЛъикӀлъи гьабулеллъун рукӀин кколаха доб Аллагьас рахӀмат чиясе ккананиги. Аллагьас гьеб гӀелмалъе, гьелъул гӀелмалъе баракат камун нилъги тогеги, гьеб гӀелмалъул, гӀелмалда гӀамал рекъараллъун Аллагьас нилъер цинги гьав МухӀаммад гьавизеги гьавеги, иншаллагь, хьул Аллагьасдаги буго, чӀахӀи чагӀазда нахъ ругегӀан заманалъ гьеб баракат ас камизе камуларо. МухӀаммад ХӀажи, вачӀаха. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, Кукрек росдал жамагӀат, Аллагь разилъаги Мухтарида, гӀемерал лъикӀал рагӀаби абуна, амма заман инаб буго, асда рагӀун батиларо, дидаса молодойги вахъун уже доктор. Гьелъ Аллагьас нилъее киназего баракат бугеб гӀелму, докторлъиги, гьел киназул цӀаразул щибниги пайда букӀунаро, нилъеца гьабулебщинаб жоялъ жаниб ихласги гьечӀонани, ракӀбацӀцӀалъиги гьечӀонани, Аллагь разилъиги гьечӀонани. Гьелъ нилъее тӀоцебесеб иргаялда гьаб, гьале Ражаб моцӀ рагӀалде щола буго, 27-леб Ражаб, МигӀражалъул сордо, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе кутакалда тӀадегӀанлъи жинда жаниб щвараб, как авараг Аллагьас тӀадкъараб сордо буго нилъеда цебе. Гьелдаса хадуб ШагӀбан моцӀги буго, гьале цо моцӀ буго нилъее хутӀараб жо бищун хирияб моцӀалде щвезе. Гьелъ нилъер жакъасеб мажлисги гьабеги, цинги гьеб Рамазан моцӀалде нилъ киналго щун, гьениб нилъее Аллагьас тавфикъ кьеялъе сабаблъун. Амин. Диналъул вацал, дица абухъе, нилъеца гьабулебщинаб жоялъулъ нилъер ракӀбацӀцӀалъи гьечӀонани, ихлас гьечӀонани, нилъер гьабулеб гӀибадат, гӀамал Аллагьас къабул гьабуларо. Гьеб бищунго нилъер гьабулеб гӀибадаталъулги, нилъеца гьабулебщинаб как букӀа, кӀал букӀа, гьабулебщин жоялъул рухӀ, гьеб гӀибадаталда лъезе гьабулеб жо буго ихлас. Гьеб ихласалъул хӀакъалъулъ нилъеца бицуна кидаго, жакъаги гьелъул дагьаб-макъаб бицен гьабизе бокьун буго. ХӀакъикъаталда, диналъул вацал, ихлас буго, кинаниги гӀалимзабаз бицунеб гӀадин, тӀахьазда жанир рехсолеб гӀадин, цинги щивав инсанас, щивав бусурманчияс жиндир гӀибадаталда жаниб букӀине цӀакъ бахъизе кколеб жо. Нилъеда лъана нилъер дин лъабго аслуялда тӀад бараб жо буго: иманги, исламги, ихӀсанги. الإحسان أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. Дуца Аллагь вихьулев гӀадин, гьесие гӀибадат гьаби. Щибниги батӀияб мурад гъорлъе гьечӀого, дуда гьев вихьулев гьечӀониги, Аллагьасда мун вихьулев вугелъул дила. Гьелъ гьеб ихлас абураб жо нилъер гӀибадаталда жаниб, нилъеца гьабулеб жоялда жаниб нилъее кутакалда захӀматаб. Щайгурелъул, цохӀо Аллагьасе гӀололъун гӀамал гьаби гьеб буго аварагзабазул гӀамал, мукъаррабуназул, бищун тӀадегӀанаб цӀикӀкӀараб даражаялде инсан вахараб мехалда букӀунеб даража буго гьеб. Гьелде гӀумруялъ нилъеца цӀакъ бахъула бугонаниги, нилъ гьелде щунги рахъунарел. ТӀадегӀан Аллагьас Къуръаналда щибха абулебги, гӀалимзабаз, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам хӀадисазда щиб абулебги, цо дагьаб-макъаб мисал рачине бокьун буго. Сагьл ат-Тустари, рахӀимагьуллагьу тагӀала, кӀудияв гӀалим, ал-имаму ГӀабдулла Сагьл ат-Тустари, гӀемерал тафсиразулги мусанниф, фикъгьалъул тӀахьазулги мусанниф. Гьес абулеб буго: «أي شيء أشد على النفس؟» Гьесда цӀехараб мехалда, нилъее нафсалъе, черхалъе бищун захӀматаб жо щибин абун, гьес абулеб буго: «Ал-ихлас». РакӀбацӀцӀадго цо жо, Аллагьасе гӀоло цо жо гьабиги бугила бищун захӀматаб жо. «لأنه ليس لها فيها نصيب», щайгурелъул ихласалда жаниб ракӀбацӀцӀадго гӀицӀав Аллагьасе гӀоло цо жо гьабулеб мехалда, гъоба нафсалъул щибниги доля букӀунарила гъорлъ. Нафсалъул доляби щай жалха кколел? Нилъее нафсалъе бокьулеб жо. ГӀадамазе рагӀиялъе гӀолон, бихьиялъе гӀолон, чӀухӀиялъе гӀолон, цогияз бициналъе гӀолон, лъикӀавлъун вихьиялъе гӀолон гьарулел жал ракӀалда жанир рукӀунел, гьел жал руго шайтӀаналъул, нафсалъул бутӀаби, нилъер черхалда жанир рукӀунел. Нилъеца бокьараб гӀибадат гьабулеб мехалда, цинги каждый чиясда лъала щиб ният гьесул рекӀелъ бугебалигиха. Бищун нафсалъе захӀматаб жо бугила ихлас, абулеб буго Сагьл ат-Тустарияс. Суфьяну Саври, гьав вукӀана имам ШафигӀиги имам Абу ХӀанифаго гӀадинав кӀудияв мазгьабалъул имам, мужтагьид. Гьес абулеб буго: «ما عالجت شيئا أشد علي من نيتي». Жинца дила, жо дила дандчӀвачӀила гӀумруялда жаниб цониги жоялда дие захӀматаб дир нияталдаса. Вроде бы ният, чияс гьабулеб ният, я бихьуларо, я физический предметлъун гьечӀо, чиясул рекӀелъе бачӀунеб ниятха. Гьелдаса захӀматаб жинда гӀумруялда жаниб бихьичӀин абулеб буго Суфьяну Саврияс. «إنها تتقلب علي», щайгурелъул гьеб ният жинде сверсвердила букӀунила, цо бакӀ чӀоларо, сверула. Аллагьасе гӀололъун нилъеца цо жо гьабизе лъугьананиги, добасан шайтӀаналъ доб рехула, гьаб пикру рехула, гӀадамазе гӀолон гьабизе рекӀелъе пикру рехула. Гьелъ абулеб буго, гьелдаса захӀматаб жо жинда гӀумруялда жаниб дандчӀвачӀила абулеб буго Суфьяну Саврияс, рахӀимагьуллагьу тагӀала. Салафазул кӀудиял имамзабазул цояс абулеб буго: «من سلم له من عمره لحظة خالصة لوجه الله». ГӀумруялда жаниб инсанасе, бусурманчиясеха, цо лахӀзат гӀаги, цо лахӀзат гъос гьабулеб гӀамалалъул, гӀибадаталъул, цо лахӀзат, цо секунд гӀагиха, Аллагьасе гӀололъун, хӀакъикъаталда ракӀбацӀцӀадго Аллагьасе гӀололъун, цо лахӀзат гӀаги гӀумруялда жаниб инсанасул ккананила, نجا, гьев чи хвасарлъулила. وذلك شيء لعزة الإخلاص. Щай? Ва инсанас 60, 80, 100 сон балеб буго гӀумруялда, гьаб дуниялалда жаниб гӀумруялъул 100 сон балеб буго. Гьеб 100 соналда жанисан цо секунд, цо лахӀзат гъос гьабулеб жоялъул, гӀибадаталъул Аллагьасе гӀоло кканани, дила чи хвасарлъулила. Щайила гьеб? لعزة الإخلاص. Щайгуро гьедин гьеб ккей, гӀицӀав Аллагьасе гӀоло гьаб цо лахӀзат ккейцин гьеб жо захӀматаб жо бугила. Гьеб жо букӀунеб жо гурел, редкий жо бугила гьеб. Абулеб буго салафас. وعسر تنقية القلب من هذه الشوائب, нилъеца, нилъер гӀибадаталда жаниб жубар гъубалебха. цинги гӀадамазе рихьизе бокьи, рагӀизе бокьи, гьеб нилъер нияталда жаниб, гӀибадаталда жаниб журалел, нилъер къабихӀал, мекъиял ниятазаса нилъер гӀамал гьабиз, бацӀцӀад гьабиз захӀматаб жо букӀиналъе гӀололил абулеб гъос. فإن الخالص هو الذي لا باعث له إلا طلب القرب منه. Щайгурелъул, гӀицӀаб Аллагьасе гӀоло гьабураб гӀибадат кколила батӀияб мурад гъорлъ гьечӀеб. Гьелъие мисалги нилъеца цо-цони рицине руго. Гьелъ, диналъул вацал, ТӀадегӀан Аллагьас Къуръаналда абулеб буго гьаб аяталъул магӀнаялъул рагӀаби, муъминзабазе, хӀакъикъиял муъминзабазе сифат гьабун Аллагьас Къуръаналда рехсолеб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون. Гьедин гьел гӀадамалила жидеца гьабураб жо гьабулел, ай жидеца кьураб жо Аллагьасе гӀоло букӀа, ккураб кӀал, бараб как, жидеца гьабурабщинаб жо жидеца гьабулел, وقلوبهم وجلة, жидер ракӀал хӀинкъунги рукӀаго, нечонги рукӀаго, рекӀелъ хӀинкъиги букӀаго, أنهم إلى ربهم راجعون, жал Аллагьасде руссин рукӀин лъалаги букӀаго, гьелдаса хӀинкъиги рекӀелъ букӀаго, гьабулел гӀадамалилан реццун абулеб буго ТӀадегӀан Аллагьас Къуръаналда жаниб. Ай, лъикӀа гӀамал гьабунаниги, Аллагьасда хӀинкъун, Аллагьас гьаб къабул гьабиларебин, ракӀ бацӀцӀадго гьабун батиларебин абун хӀинкъун. Гьединал муъминзабазе буго Аллагьас рецц гьабун гьаб аяталда жаниб абулеб. Цоги аяталда Къуръана ТӀадегӀан Аллагьас абулеб буго: «وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء». Гьел гӀадамазда, бусурбабазда амру гьабун гьечӀила, гӀицӀго Аллагьасе гӀоло ракӀ бацӀцӀадго гӀибадат гьаби гурони, гьезда амру гьабураб тӀокӀаб гьеб гурони жо гьечӀила. РакӀ бацӀцӀадго гӀибадат гьаби бугила гьезда амру гьабураб жо. «فادعوا الله مخلصين له الدين». Нужеца Аллагьасе гӀибадат гьаби, Аллагьасда гьаре, Аллагьасе гӀибадат нужеца гьабулеб ракӀ бацӀцӀад гьабун. Гьаниб Къуръаналъул аятаздаги хӀадисаздаги ракӀ бацӀцӀалъи, ихласин абун нилъеца гьадин бигьаго бицун, хӀакъикъаталда гьеб бичӀчӀун гьечӀонани, рагӀаракьуле щун бигьаго бицун, тӀаса масахъ нилъеца толеб жо гуро, диналъул вацал. Щай гурелъул, гьедагӀанго захӀматаб жо буго нилъер ихлас нафсалъе захӀматаб. Нилъеца бокьарав чияс пикру гьабе, цо батле садакъа гьабуна, цо мадрасалде гӀарац кьуна, мисалалъе, кумек гьабуна. Гъоб гъосул ракӀалда каждый чиясда лъала кигӀанасеб къадар ракӀ бацӀцӀалъи гъосда жиндир гъоба гьабулеб гӀибадаталда жаниб бугеб. КигӀан процент гъоб ракӀалда жаниб бугеб гъосул гӀадамазда рихьизе бокьи, гӀадамазда лъазе бокьи. Ну, каждый чиясда гьеб жиндирго цӀеханани лъала гьеб. И балагье цинги нилъеца гьабулеб жоялъулъ хӀакъикъаталда именно гӀадамасда лъазеги бокьичӀого, гӀицӀго Аллагьасе гӀололъун нилъеца цо жо гьабизе, гьеб жо нилъее бигьаяб жо бугищалиги. Гьеб бугила бищун захӀматаб жоин абулеб буго гӀалимзабаз цинги гӀибадаталда жаниб. Аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам гьел аятал гӀемерал руго, хӀадисаздаги бачӀун буго гьеб ихлас, ракӀ бацӀцӀалъи нилъеца гьабулеб гӀамалалъулъ гьечӀолъи, нилъеца гьабулеб гӀамал нахъе чӀваялъе сабаблъун бугин абун бицун бачӀун буго. Имам Муслимица гӀажаибаб хӀадис буго, дица цоги мажлисаздаги бицун букӀана, жакъа гьаниги бицунеб буго. Имам Муслимица кьучӀаб хӀадисалда аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам бицараб, Абу Гьурайратица аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам бицараб хӀадисалда абулеб буго: «إن أول الناس يقضى يوم القيامة عليه». Къиямасеб къоялъ бищун тӀоцебе жиндие хӀукму гьабизе вугев чи вугила, бищун тӀоцебе. Нилъеца гьаниб пикру гьабе, бищун тӀоцебе жиндие хӀукму гьабизе вугев, суд гьабизе вугев чи вугин абураб мехалда, нилъеда ракӀалда бачӀине бегьула цо чи чӀварав, жо бикъарав, хъахӀбалъи гьабурав. Бищун квешал мунагьал рачӀунха нилъер ракӀалда, рачӀунарищха? Гьанже балагье хӀадисалда, кьучӀаб хӀадисалда аварагас абулеб бугеб жоха. Бищун тӀоцебе къиямасеб къоялъ хӀукму гьабизе вугев чи вугила, رجل استشهد, шагьидлъарав, Аллагьасул нухда шагьидлъарав чи. فأتي به, гьев чи вачӀунила вачун цеве, فعرفه نعمه فعرفها, цинги Аллагьас гьесда лъазарулила, Аллагьас гьесда ракӀалде щвезарулила, Аллагьас гьесие кьурал нигӀматал. Дица дуе гьабги кьечӀищ, гьабги кьечӀищ, гьабги кьечӀищ. Валлагь, гъо чиясда, инсанасда ракӀалде щвезарулила кинаниги гъосие кьуралщинал нигӀматал, فعرفها, цинги гъосда гъол лъазеги лъалила. Признаватьги гьарулила гъос, кьуна, БетӀергьан Аллагь, дуца киналго нигӀматал дие. قال, цинги ТӀадегӀан Аллагьас гъосда абула: فما عملت فيها, дуца щибха гьабураб гьезулъ? Гьел дица кьурал нигӀматазе дуца щибха гьабураб? Дур рахъалъан шукру кинабха букӀараб дие? قال, гъос абула, гъо шагьидас абула: قاتلت فيك حتى استشهدت. Я БетӀергьан Аллагьила, дун дуе гӀолон вагъана, дур нухда вагъана, бигӀудаби тӀуна, жиндирго рухӀ бичана, рухӀ кьуна дица, حتى استشهدت, гьадин дун шагьидлъизе шагьидлъанаха, дунги чӀванаха, дуе гӀолон вагъулаго. قال, Аллагьас абула: كذبت, гурила, гьереси бугила дуца бицунеб. Гьереси бицунеб бугила дуца. ولكنك قاتلت لأن يقال جريء, мун вагъанила дур хӀакъалъулъ гӀадамаз абизе букӀине мун бахӀарчияв чи вугин. فقد قيل, гьеб абизеги абунилаха дур хӀакъалъулъ. Дуе абизе бокьун букӀараб жо, дур ният букӀараб жо, гъоб мун вагъиялдасан, гъоб дуца гьабураб, жиндир нухда мун вагъиялдасан дур ният букӀараб жо дуе щванилаха. Жиндие гӀолон гьабуралъун ккечӀилаха дур гьеб. ثم أمر به, цинги Аллагьас гьев чие амруги гьабун, فسحب على وجهه, гьурмадаха, гьумер гьурмада жужахӀалде жаниве цӀалила, حتى ألقي في النار, гьедин жужахӀалде жаниве рехолила. Шагьид, нилъеда лъала, шагьидлъи буго авараглъиялъул даражаялдаса хадусеб даража буго шагьидлъи. Щайгурелъул загьиралда бищун лъикӀаб гӀамал буго гъоб шагьидлъи, Аллагьасул диналъе гӀоло, لتكون كلمة الله هي العليا, шагьид щивха кколев? Аллагьасул рагӀи, Аллагьасул дин тӀадегӀан букӀиналъун вагъарав чи, гьев чи ккола шагьид. РухӀ кьурав чи диналъе гӀоло. Бищун лъикӀаб гӀамал гьечӀищха внешне, загьиралда. Амма гъосул гъодинаб ният букӀун батанани, значит, гъосие гъолдасан щибниги пайда гьечӀо, зарал гуронаниха. Цинги Аллагьас абулеб буго кӀиабилеб гӀамал: ورجل تعلم العلم وعلمه. КӀиабилев чи вуго, бищун тӀоцебе жинде хӀукму гьабулевха, жинца гӀелмуги цӀаларав, гӀелмуги малъарав. وقرأ القرآن, жинца Къуръанги цӀаларав. Гьабги халабахъе нилъеца. Ракъаса къвалда нилъеда жаниб, нилъеца кивго бициниги бицуна, бищун хирияб жо буго гьеб. Аварагзабаз нахъе тараб жо, ирсалъе тараб жо. Цинги, خيركم من تعلم القرآن وعلمه, нужеда гьоркьоб бищун лъикӀав вугоин абулеб буго аварагас, Къуръанги лъазабурав, гӀадамаздаги малъулев чи. Къуръан цӀалиялъулги нилъеца хиралъиялъул бицун цо мажлисалда лъугӀулароха. Гьев вугила кӀиабилев чи, فأتي به, гьевги вачӀунила къиямасеб къоялъ вачун, فعرفه نعمه فعرفها, Аллагьас гьесдаги ракӀалде щвезарулила, Аллагьас гьесие кьурал нигӀматал, цинги гьесде гьел ракӀалдеги щолила, лъазеги лъалила гьесде гьел. قال: فما عملت فيها, цинги Аллагьас абула гьесде, дуца щиб гьабураб гьеб дица дуе кьурал нигӀматазе? Зухъ. Гьезухъ дуца щиб гьабураб шукру дие? قال, гъос абула: تعلمت العلم وعلمته وقرأت فيك القرآن, дица гӀелмуги цӀаланила, БетӀергьан Аллагь, дица гьеб лъазеги гьабунила, дуе гӀолони дица гьеб гӀадамазда малъизеги малъанила, وقرأت فيك القرآن, цохӀо дуе гӀолон дица Къуръанги цӀаланила. قال: كذبت, Аллагьас абула, гурила, гьереси бугила дур. ولكنك تعلمت العلم ليقال عالم, дуца гӀелму цӀалана, мун гӀалимчи вугин абизе букӀиналъе гӀоло. وقرأت القرآن ليقال هو قارئ, дуца Къуръанги цӀалана, гьав вуго Къуръан цӀалулев, лъалев, рекӀехъе лъалев, цӀализе лъалев чи вугин абиялъе гӀоло цӀаланила дуца гьеб. فقد قيل, гьеб дуеги щванилаха. Гьедин гӀадамаз абизеги абунилаха дур хӀакъалъулъ. ثم أمر به فسحب على وجهه حتى ألقي في النار, гьедин Аллагьас амруги гьабун, гъол малаикзабазда, жужахӀалъул малаикзабазда амруги гьабун, гьумер гӀодосанги цӀалаго жужахӀалъуре холев чи. Лъабабилев чи, ورجل وسع الله عليه, лъабабилев чи. Гьабги бищун лъикӀаб гӀамалха нилъеда жаниб. Аллагьас жинде ризкъи гӀатӀид гьабурав чи, бечелъи кьурав чи Аллагьас. وأعطاه من أصناف المال كله, Аллагьас гьаб кинаниги бугебщинаб боцӀул, бечелъиялъул батӀи-батӀиял тайпаби жинца жинде кьурав чих. فأتي به, гьев чи Аллагьас вачун вачӀунила къиямасеб къоялъ. Аллагьас гьесдаги ракӀалде щвезарулила киналго гьесие кьурал нигӀматал, гьесда гьел ракӀалдеги щолила, лъазеги лъалила. قال: فما عملت فيها؟ Цинги дуца щибха гьабураб гьикъулеб буго Аллагьас гъосда къиямасеб къоялъ. Цинги гъос абулеб буго: ما تركت من سبيل تحب أن ينفق فيه إلا أنفقت فيها لك. Гьаб, цинги Аллагьасул нухун рикӀкӀунебха, дуде щолеб нухун, Аллагьасул нухун рикӀкӀунебщинаб, ай лъикӀабщинаб бакӀ жинца цониги течӀила, гьенибе гьеб боцӀи кьун гурони, БетӀергьан Аллагь. Мажгит бай, мадраса бай, мискинзабазе, факъирзабазе кьей, бокьараб садакъа, лъикӀаб балъи, садакъа кьей бищун хирияб гӀамал гьечӀищха? Кинабниги нух гьабе жинца дила гьеб, кьунила гьеб дуца жинде кьураб боцӀин абулеб буго гъос. قال: كذبت, гьеб мехалдаги Аллагьас абулеб, гьереси бугила дур. Дуца гьереси бицанила гьенибги. ولكنك فعلت, дуца гьеб кинабго гьабуна, ليقال هو جواد. ГӀадамаз абизе букӀине гьав чи щедрый чи вуго, гьав чи сахаватав чи вугоин абун, ва гьеб дуеги щванилаха, гьеб дур хӀакъалъулъ абуна, гьелдаса хадуб Аллагьас амруги гьабун, гьумер гӀодобехунги гьабун, гьедин жужахӀалъ цӀазеги цӀан жужахӀалъ жанире холел. Имам Муслимица бицараб хӀадис, диналъул вацал. Балагьеха, диналъул вацал, нилъеца гьабулеб гӀибадаталъулги чӀухӀизеяли киб гуринха нилъеца цо жиндалъун, жинде тӀад мугъ чӀвазе, жинца гьабги гьабун, гьабги гьабунайин абун чӀухӀизеяли щиб гурин, нилъеца гьабун хадуб кинаб состояние нилъер букӀин кколеб. Каждый чиясда лъала гуро жинца бокьараб гӀамал гьабун хадуб, жиндир ракӀалда жаниб бугеб хӀал гъосда лъала. Гьелъ чӀухӀизе нилъер киданиги рес букӀунаро. ЧӀухӀиялъе нилъее киданиги бакӀги букӀунаро. Щайгурелъул дуда гъоб гьаб гӀибадат гьабизе Аллагьас дуе тавфикъ кьунаниги, гъобги Аллагьас кьураб къувалъидал дуе, Аллагьасул пишалъидал гъоб. Аллагьас кьун букӀинчӀани дуе рес, гьебги дуда кӀолеб букӀинчӀелъул гьабизе. Гьелде тӀадегицинги батӀияб нияталъе гӀун нилъеца гъоб гьабунани, гъолъул букӀунеб хӀасилалъухъ балагьеха, диналъул вацал. Аллагьас нилъее цо 100 бутӀалъул цо бутӀананиги, гьеб гьединаб гьабизеха нилъерго гьаниб нилъеца бицараб гӀадин, гӀумруялда жаниб цо лахӀзат гӀаги гьединаб букӀине Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. Цинги Насаияс бицараб хӀадисалда, гьединго Абу Умамат ал-Багьилидасан бицараб хӀадисалда абулеб буго, цо чи вачӀунила аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, факъала, вас абула: «Араайта ражулан гъаза ялтамисул ажра ва зикра, ма лагьу?» Аллагьас аварагасда аскӀовеги вачӀун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цо чияс абула: «Я Бичасул аварагила, гьаб киндила букӀуни гьадинав чиясул хӀакъалъулъха?» Цо чи вуго, мисалалъе, жинца гъазават гьабурав, гъазаваталде вахъарав, ялтамисул ажра, киридахъ, ай, Аллагьасе гӀолоха. Гъазаваталде вахъарав Аллагьасул рахъалъан, ракӀбацӀцӀадго Аллагьасе гӀолон кири щвеялъул нияталда, ва зикра, цинги гӀадамаз рехсезеги, гӀадамаз бицинеги. КӀиябго ният буго гъосул гьанже. 50 на 50 букӀун бата гъосул, яги цинги 70% Аллагьасе гӀолон, 30% гӀадамазда рагӀиялъе гӀолон. Ну, батӀи-батӀияб букӀуна гъосул чиясул ниятгиха. Факъала Расулуллагьи саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цинги аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам абунила, саласан, лъабго нухалъ, ла шайъа, гьесие щибниги гьечӀила гьесие. Щибниги гьечӀо чияс. Сумма къала, цинги аварагас абулеб буго: «Инналлагьа ла якъбалу минал гӀамали илла ма кана лагьу халисан вабтугъия бигьи важгьугь». Аллагьас дила гӀамалдасан къабул гьабуларила, илла ма кана лагьу халисан, гӀицӀго Аллагьасе гӀолонлъун бугеб жо гуронани, вабтугъия бигьи важгьугь, жиндалъун цохӀо Аллагь разилъи тӀалаб гьабураб жо гуронани, Аллагьас къабул гьабуларила. Гьадинцин бугеб мехалда, гьадиналъ, вацал. Мисалалъе, 90% Аллагьасе гӀолонлъун гьабун, 10% нафсияб гъорлъ батананицин, гьединцин аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам гьечиясе щибниги гьечӀин абул гьаб хӀадисалда абураб гӀадин. Диналъул вацал. Цинги нилъее, гьел нилъер асхӀабзабазул, ридвануллагьи гӀалайгьим ажмагӀин, цинги цересел праведный салафу салихӀуназул, гьез гьабураб ракӀбацӀцӀалъиялъул цинги мисалалги руго. Гьезасан нилъеца бицина цо мисал, АшгӀаб бин Жубайр ал-Мадани, радияллагьу гӀангьу, гьесасан бицунеб буго, гьес абулеб буго: «Хараджту явман фи ахӀади азикъатил Мадина», жив дила цо къоялъ Мадинаялъул къватӀахъан, Мадинаха, аварагасул шагьар, Мадинаялъул къватӀахъан, къватӀив вахъанила жив. Цинги жинда цо ахӀулел чи рагӀанила: «Я АшгӀаб», цилей АшгӀабин абун, къулту лаббайк, жинца абунила лаббайк, гьале дунин абунха. Къала, кам гӀададу гӀиялик, дур хъизаналда чан чийила вугев? Фа ахбарту, жинца гъосда бицанила, гьадагӀан чи вугин гьанже дир хъизаналдайин абун. Къала, саллагьу, жиндие бокьун бугила дуеги дур хъизаналъегиха щибаб моцӀалъ мун чӀаго вугегӀан заманалъ цо гьадинаб жо дуе кьезе. Мун чӀаго вугегӀан заманалъ щибаб моцӀалъ дуеги дур хъизаналъеги гьадагӀанаб цо пуланаб къадар боцӀул кьезе бокьун бугила жинди. Къала АшгӀабица абула: «Фаман амарак?» АшгӀабица абула: «Лъицайила дуда гьедин абураб?» Къала: «Ла ухбиру», гъос абула, жинца дуда бицунарила. Къала: «Гьаза магӀруфун юшкар». Цинги гьав АшгӀабица абула: «Ва, гьеб жо буха лъикӀаб гӀамал, цо чияс гьабулеб лъикӀаб садакъа. ЛъикӀаб жо буго гьеб, гьелъухъ шукру гьабизе кколеб. Благодарность гъо чиясе загьир гьабизе кколеб жо буго гури гьеб, дуца щай бицунареб? Гъо чиясе жинца шукру гьабизе букӀинеха». «Ман асда илайкум магӀруфан факафиу», аварагас абун бугори, нужее цо щиб бугонаниги лъикӀаб жо гьабурав чиясе, факафиу, нужеца гьесие данде жо гьабе. Данде жо кьезе кӀолеб батичӀони, гъо чиясе благодарность, шукру гӀаги гьабе гъо чиясе, гьедин абун бугорари. Буго гури, дидаги бице гьев чи, дица гъосие шукру гьабизе букӀин. Факъала ар-ражул: «Инналлази асдагьу илайка ла юриду шукрак». Цинги гъос абула: «Гьеб жо дуе кьурав чиясе дудасан шукру къваригӀуничӀила. Гьеб дуе кьурав чиясе, гьеб дуца абулеб шукру дудасан къваригӀарав чи гурила гьев, гьесие гьеб къваригӀуничӀила». Цинги гъос бицунеб буго АшгӀабица: «Факана яти фи кулли вашин», гъос гьаб абухъеха, щибаб моцӀалъ гъос дие гьаб бицараб жо бачӀунеб букӀанила, кьолеб букӀанила гъос жиндихъ. Гьанже Халид ибн ГӀабдиллагь бин ГӀумар бин ГӀусман, радияллагьу гӀангьу, хвараб мехалда, Халид ибн ГӀабдиллагь бин ГӀумар бин ГӀусман, хӀафала ннасу фи ташйигӀи, гӀадамал ракӀарула данделъула гъов тӀовитӀизе хай, гъов вукъизе, дуниялалда тӀовитӀизе. Факунту фиман шайягӀу зимна жамгӀ, гӀемерал жамагӀаталда гъоркь живги вукӀанила абула гьав АшгӀабицаха, гъосул гъов хӀадурулеб, гьагъаб похоронный процесс, гъов чурулеб, как балеб, гьагъаб бакӀалъ живги вукӀанила гъоркь. Къала АшгӀабица абулаго: «Ва байна ана фил жумгӀа», гьедин дун гӀадамазда гъорлъ вугеб мехалда, гъов цинги гъов дие гъоб жо кьолев вукӀарав, дие щибаб моцӀалъ гъов жо босун вачӀунев вукӀарав дир гьалмагъ дила вачӀинавгила жинди аскӀове, гъос абулаго: «Я АшгӀаб, ле АшгӀаб», къулту: «Лаббайк». Жинца абунила, щибин? قال: أتريد أن تعرف صاحبك الذي كان يجري عليك ما آتيك به؟ Гьанже бокьун бугищила дуе гъоб, дуе щибаб моцӀалъ дуе гъоб жо кьолев вукӀарав гъов чи дур лъазе бокьун бугищила дуе? قلت: إي والله, бугила Аллагьас хӀакъин, гьедула гъов, бицейила. قال: هو صاحب هذه الجنازة, гьев вугила халаб жаназалъул бетӀергьан. Гъов уже хвана, хвана гурищ гъосул, дуниялдехун связь къотӀана уже тӀокӀаб гъосул, рия, сумгӀат, цинги нафсалъул бутӀа ккезе рес гьечӀо гъосул гъов. Уже хун хадув гъов бицинеги ихтияр буго. Гурищха? Гьале гьаб жаназалъул бетӀергьан вугила дуе гьеб кьолев вукӀарав чи. Балагье, диналъул вацал, нилъее мисал, гъоз гъоб кин балъго гьабулеб букӀара, кин бахчулеб букӀара жинца гьабураб лъикӀаб жо. Вдруг щайгурелъул чиясе бахчизе бокьун бугонаниги, гӀадамазда бицанани, рагӀанани, бокьараб пикру шайтӀаналъ рехула гъорлъе, гьеб мехалда гъосул ихласги хола. Гьеб ихлас хвечӀого букӀине, гьеб цӀунизе кӀвей, балъго гьабизе кӀвей, гьеб буго кӀудияб даража, кӀудияб макъам. Цинги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъеда киназего лъала бищун машгьураб хӀадис гьечӀищха: «إن الله لا ينظر إلى صوركم ولا إلى أموالكم ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم». Аллагь нужер суратазухъги, нужер боцӀи-малалъухъги валагьуларо, Аллагь нужер рекӀехъ валагьула. «وأعمالكم», нужер гӀамалалъухъги валагьула Аллагь. Гьелъ нилъер гӀамалалъулъги, нилъер рекӀелъги гьеб ракӀбацӀцӀалъи гьечӀонани, нилъеца гьабулеб жоялъул пайда гьечӀолъи нилъеда бичӀчӀун буго, диналъул вацал. Гьединго цоги мисал буго Маслам бин ГӀабдил-Маликил, радияллагьу тагӀала гӀангьу, гьеб ихласалъе, цинги гьеб жинцаго гьабураб лъикӀ гӀамал балъго гьабизе, бахчизе, гьез бихьизабураб мисал, нилъееги мисаллъунги букӀине. Гьев вукӀана бусурбабазул бетӀер, бусурбабазул халифа, амир. Гъол греказде данде бусурбабазул боялъул бетӀерлъуда вукӀана гъов. Цинги гъоз, греказул, кафурзабазул хъала сверухъги ккун, кутакалда захӀмалъана гъозие гъоб бахъизеха. Цинги гӀемерал ругъналги, гӀемерал чӀвай-хъвайги, гӀемерал захӀмалъи ккана бусурбабазеха. Цинги Аллагьас бусурбабазул ражулан магӀруф, мажгьулан ла югӀраф. Жакъасеб къоялда жаниги нилъеда гьесул цӀар рехсун гьечӀо, лъаларо. Аллагьас рекӀелъе реханила, пикруялде реханила цо бусурман чиясул цоясдеха, доб кафурзабазул доб хъалаялъул цо загӀипаб рахъ. Жиндасан кафурзабазде нух бугеб цо гьитӀинаб рахъха. Цинги аль-хӀарбу хидагӀи бугелъ, аварагас хӀадисалдаги гьабулеб рагъ, цинги гуккун, сихӀирго гьабизе кколеб жо букӀуна рагъ. Гурищха, бахъизе кӀолеб гьечӀонани, пикру хӀалтӀизабизе ккола. Гъозул цо загӀипаб, жинда жанибе нух бахъизе бегьулеб бакӀ Аллагьас цо бусурбабазул цоясул рекӀелъе реханила. Цинги гъос гъоб къедалда гъоркь каратӀги гьабун, жанибе нух бахъан, гьагъадин жанивги лъугьун, тохлъукье тӀадеги кӀанцӀун, гьедин бахъизе кӀвана, бахъана гъоб кафурзабахъа, гъол греказухъа, римляназухъа гъоб хъала. Цинги бусурбаби жаниги лъугьанила, гьедин гъоб цоцазда чи вихьулел хӀал букӀинищ гъоба, бергьенлъиги тӀубанила, бусурбабазе бергьенлъиги щванила. Гьанже балагье нилъее мисал, дов Масламат бетӀер, гурищха, боялъул бетӀернасул букӀинарищха къваригӀун гъосие лъазе, щив гъов? Ва жинда именно гъос гьагъа бахӀарчилъи бихьизабун букӀинчӀонани, гьал бергьенлъи щвезеги, может быть, рес букӀинчӀо. Цо чиясул гьунаралдалъун, цо чиясул цин бажариялдалъун щун бусурбабин бергьиналъе сабаблъун ккана гъов. Естественно, бокьарав чиясе бокьила, бетӀерасе бокьила гъов чи лъазе. Гьанин цинги гъос цӀехола: «من هو صاحب النقب؟» Щивила гьев гьагъаб хъалаялде жанибе каратӀ гьабураб, гьагъав чи щивилан цӀехола гъосха. ناداه ليخرج, вачӀайила къватӀиве, вахъайила вихьизейин ахӀула гъос, يسأل ولم يخرج أحد. Щивниги чи вачӀунаро къватӀиве. Щивниги чи вачӀунаро цеве. Цинги гъос абула: «سألتك بالله», дица дила дуда АллагьасегӀан гьарулеб бугила. «وسألتك بحق الأمير على الجند», дица дила дир бетӀер, дун гьаб боялъул бетӀер вукӀиналъул хӀакъалдалъун гьарулеб бугила дуда. Дун вугила боялъул бетӀер. Жиндихъ гӀенеккизе ккеларищила мун? Дица гьаб дир бугеб хӀакъалдалъун гьарулеб бугила дуда, къватӀив вахъайила, вачӀайила цеве. وقد قال عليه الصلاة والسلام, аварагасги абун бугорила: «ومن يطع الأمير فقد أطاعني». КьучӀаб хӀадисалда, Бухариялъ бицараб хӀадисалда аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам абун бугори, амирасе мутӀигӀлъарав чи жиндие мутӀигӀлъарав чи вугин абун бугила Аллагьас, то есть аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Даже гьаб аварагасул рагӀицин бачана гъос далилалъе, жиндихъ гӀенеккизе кколила мун. «إلا ما خرجت إلي», мун вахъайила, вачӀайила жинда аскӀове. Балагье, «في الهزيع الأخير من الليل في الظلام», бецӀаб сардил ахирисеб бутӀа. Гьаб именно ахирисеб бутӀа сардилин абун рехсеялъеги хӀикматги буго, гъолго обычно гӀадамал, гӀемерисел гӀадамал кьижун рукӀунел замаха. Рвалел какахӀел цебе заман гурищ, 12 тӀубазегӀан рорчӀун рукӀинес буго, кӀиго тӀубазегӀан рорчӀун рукӀинес буго. Гъо буго бищун гӀадамал кьижун кколел замаха. Бищун гӀадамазда лъангутӀизе бищун кӀудияб вероятность бугебха. واحد يأتي للحارس, гъов правителасул, предводителасул дов цеве вукӀунев дворник, охранникасде аскӀов вачӀине вуго цояв, يقول, гъосда абулеб буго: إن صاحب النقب بالباب. Гъов правителас, предводителас, полководецас тӀалаб гьабула вукӀарав доб хъаладухъе жанибе каратӀ бахъарав чи нуцӀидухъе щун вугила. يشترط ألا تسأله عن اسمه ولا مكافأة ولا مقابلة ولا تعرف من هو وتدعه يذهب. Амма гъос шартӀ лъола бугила хадуе. БецӀлъуда вугев чи вуго, гъос шартӀ лъола буго дуе, дуца гьесул цӀарги цӀехезе бегьуларо. Данде жоги букӀине бегьуларо, гьелъул кьолеб жоха, подаркаби, цинги вознаграждение, гьебги букӀине бегьуларо, ولا تعرف من هو, дуда щивалиги лъазе бегьуларо. وتدعه يذهب, дуца гьев виччан тезе ккола жив. Гъос тӀоцебе бицинчӀо гъос щив гъовалиха. Живго вукӀан хӀакъикъаталда гъовха, амма гъос шартӀ лъола буго, гьев чи нуцӀихъ вугила, амма дуца гьев чиясул цӀехугейила. ويرحل في سلام, сагъ-саламатго берцинан ине виччан тезе кколила нужеца гьев. Гьединаб шартӀ къабул гьабулищила нужеца? Цинги гъос абулаго: يريد مسلمة يعرف بأي طريقة. Гьев, гъов, цеве вугев гъосул охранникас абулаго, Маслама, гьев бетӀерасе, бусурбабазул бетӀерасе къваригӀун буго, лъазе, бокьун буго гьесие лъазе, кин дуда гьеб кӀварабха, гьеб бахӀарчилъи бихьизабизе. Кин кӀвараб? قال له شرط. Цинги гъосас абула буго, гъос гьединаб шартӀ лъуна гурила, мун шартӀалда разилъана гури, цӀехунгутӀизе, цинги щив гьев, гьесул цӀар. دخل عليه, малда гъосухъе, живго инав гъосухъе тӀаде лъун. قال: اتق الله يا مسلمة. Гъос абула гъосде, мун, اتق الله يا مسلمة, мун Аллагьасукьа хӀинкъайила, ле Маслама. Бусурбабазул бетӀерасе абулеб рагӀи гъосулха. أحرجتني فأخرجتني, дуца дид рахӀат хвезабуна жиндир. Дуца дун гьадин къватӀив вахъинавунила. قال له وذهب, гьединги абун, وذهب, гьев нахъе анила гьенис. Гъосаги лъачӀого гъов щивали. كان مسلمة إذا دعا, цинги гьелдаса хадуб, гъов лъиданиги лъачӀо, гьале жакъасеб къоялда жаниб нилъеда гьесул бицунагу, нилъеца бицунаб буго, гьаниб нилъеца кин абураб? رجلا من المسلمين مجهولا لا يعرف. Аллагьас гьеб пикру рекӀелъе реханила цо бусурбабазул цо чиясде, лъаларев, цӀар лъаларев, жив лъаларев чиясде, لا يعرف, жиндир жакъасеб къоялда жаниб цӀар лъаларев. Цинги гъос абула Масламатица, гъо бетӀерасха, إذا دعا يقول, гъос Аллагьасда гьанже дугӀа гьарулеб мехалда, цо жо гьарулеб мехалда гъос абуланила: اللهم احشرني مع صاحب النقب, я БетӀергьан Аллагь, дуца дун гьагъав гъоб хъалаялдеха гъоб каратӀ гьабурав гьагъав чигун къиямасеб къоялъ тӀаде вахъинавегин гьаруланила гъос, цӀар лъалеб жо гъосда. Гьевгун вахъинавегин гьаруланила гъос. Гьеле, диналъул вацал, хӀакъикъияб цинги чиясул ракӀбацӀцӀалъи букӀиналъе мисал, далил. Гьеб кколаха жакъасеб къоялда жаниб бахӀарчилъи, гьеб азарго миллионалда случаялда жаниб цониги букӀунар гӀадин случай, бокьарав чияс бокьила дуниялалда жинди цӀар рагӀизе, лъазе, машгьурлъизе, жив сабаблъун цинги бусурбабаз бергьенлъи босарабин абун, амма гъосго бахчана, цинги жакъасеб къоялда жаниб нилъеца гьесул мисалалъе, ихлас букӀиналъе мисаллъун бицунаги буго гьев. Гьесул гьеб, гьес гьабураб гӀамал. Гьединал мисалал гӀемерал руго, диналъул вацал, Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. Гьелъ нилъеца кидаго гьеб ихлас букӀиналда, гьелъие методал руго, гьелъие бихьизабураб буго тасаввуфалъул, цинги гӀелму, ракӀбацӀцӀалъиялда нилъ рачунеб къагӀида, гьелъ нилъеца гьелда тӀад кутакалда кӀвар кьезе ккола, хӀалтӀизе ккола. Цинги Аллагьас нилъее гьелъие тавфикъ кьеги, амин. Амма букӀуна фикъалъул тӀахьазда рехсон, гьанжего гьанже исламалда вачӀарав, тӀоцеве ислам босарав гьединав чи вугон, яги цо кигӀан тӀад хӀалтӀананиги бахъизе кколеб батила махражалдаса хӀарф бахъизе бажаруларев чи вугонани, гьединав чиясе, гьанжего гьанже исламалда вачӀарав, яги гӀемер гъолда тӀадги хӀалтӀун исправить гьабизе бажаричӀев, гьединав чиясул как бикӀинарищха? Амма резкий букӀаго битӀизабизе, цинги гьеб ошибкалдалъун какги балеб бугонани, магӀна хвезабулеб ошибкаха. МагӀна хвезабулеб ошибка, خطأ يحيل المعنى, гьеб букӀуна фикъалъул тӀахьазда рехсон, магӀна сверизабулеб, магӀна хисизабулеб. Цинги гьев чиясул как хола. Естественно, гъосда хадуб как базеги бегьуларо. Гьелъ нилъеца гӀумрулъ балеб как буго, нилъеца гьеб кутакалда кӀвар кьечӀого, жакъасеб къоялда жанибги цо-цоязул нечон букӀа гъоб херал чагӀиха гурищха, кӀудиял чагӀи рукӀа машгидалда рачӀине, бокьарал ресалги рукӀаго, нечеялдалъун цинги гъоб ГьитӀинаб мехалдаго кагътидасан гӀурус мацӀалъ хъвараб алхӀамги цӀалун жакъаги как балел чагӀиги ратула цо-цо. Гьеб ккола, хириял диналъул вацал, нилъее къиямасеб къоялъ тӀоцебе нилъеда цӀехезе жо, нечезе бегьуларо, цинги хӀатта имамзабицин, лъалел чагӀицин щивалъ гӀелалъ экзамен кьезе бихьизабураб жо. Бакълъухъ гъодияс абула нилъеда бицуна, как бугила, гӀумруялъ балаги букӀуни базеги лъалареб жо. Гьев бакълъухъ гъодияс щив чи вукӀарав нилъеда лъалаха, гьесцин абулеб буго, гьедин гӀумруялъ балаги букӀуни базеги лъалареб жо бугила как. Гьелъ кутакалда кӀвар кье, нечоге, битӀизабизе ихтияр рес буго нилъее, бокьараб бакӀалъ мадрасаби руго, какалда жаниб, как холеб къагӀидалда нилъерго алхӀам тезе бегьилищха? Аллагьас къуват кьеги. Баркалла, МухӀаммад, Аллагь разилъаги, Аллагьас кири гьабиги. Гьанже нилъер муфтияталъул направление буго батӀа-батӀиябха. Цо направление буго молодёжгун цадахъ хӀалтӀабизе тараб. Цо направление буго мискинал, факъирал, язихъал чагӀигун хӀалтӀабизе тараб фонд «Инсаналъул» абун. Цогиги направление буго гьединабго, мисалалъе, отдел просвещения абун молодёжалъулгун цинги гьаб просветительский хӀалтӀиялъе жиб тараб. Гьединан цин жиб-жиб направлениялъулги, конечно, представителалги рукӀуна, рихьизарул чагӀиги рукӀуна, гьел киналниги руго имамасул кумекчагӀиха. Гьелцинги нилъер росулъа вихьизабун вукӀана молодёжалъе хӀалтӀи гьабизе, уже кӀиго-лъабго гӀадасан ани ккола гъосул нилъерго гьав Саид МухӀаммадха. Гьанже Саид МухӀаммадил бакӀалда нилъеца цогидал уже хисулев вуго, гьесиеги баркалла кьезе бокьун буго, Саид МухӀаммад, муги цеве вачӀа. Живго Саид МухӀаммад гьадин босанани, молодёжалъул старший абун гьечӀонанигицин, щиб хӀалтӀи гьабизе ккананиги, кидаго цеве-цеве вукӀана чиха. Молодёжалъул старший тун вугин абураб жо, цӀар букӀин гуронани, къварагӀараб мехалъ цевеги кидаго ватулев чи вукӀана гьав. Аллагьас гьасие энергияги кьун буго. Аллагьас гьасие жиндирго энергия бугей цо гӀаданги кьегиха гьасие. Амин абе киназго. Гьанже, Саид МухӀаммад, конечно, нижер хьул Аллагьасде буго, ниж божаралги руго, гьаб пост тӀаса ана абун, дуца, конечно, гъоб рехун тунгутӀиялъеха, потому что цевехун нижеда мун лъалев вукӀана, кидаго левал вас вугин абунха. Иншаллагь, батӀаго гьаб пост тӀаса бахъаниги абун, мун уже виххун цӀисан собрать гьавуларелъулха, довго Саид МухӀаммад вукӀин вуго, довго исламалъе хӀалтӀи гьабулев, Аллагьас тавфикъ кьеги. Благодарностьги бихьун тецинги Султанов Саид Магомед Салимович за высокие спортивные достижения, гьаб спорталъеги левал вас вугавха. Дицгони гъоде абула, гӀадамал гарцӀарал спортин абу гъоде гъоцо, щиб гъоде цӀар букӀараб? Грэпплинг. Грэпплинг. ГӀадамал гарцӀарал спортин абу гъоде дицго. Доваги гӀезан левал вас вугавха. Молодёжалъе примерлъунги вукӀуна, жив гьитӀинчи вугонаниги, дица абу кидаго, гьав чи не по годам хӀалтӀулев вас вугавха, не по годам. Жиндирго соналда рекъон гӀезан лъикӀ хӀалтӀи гьабула васас. 35-40 сон балев чиясул букӀунеб гӀадинаб хӀалтӀи букӀуна гьасулха. Аллагьас тавфикъ кьеги. Если вклад и воспитание сильной и нравственной молодёжи, желаем дальнейшего развития, стабильных успехов и процветания. Гьеб буго дуе бихьизабураб, нилъер докторас дуе гьаб кьела. Гьаниб жанибги буха цо, гьаб батӀиябищ? Гьеб цадахъ бижо бугеса. Цадахъ бижо. Благодарствуйте. Гьебги гьабги. Аллагь разилъаги, кири гьабеги. Гьанже гьасул бакӀалда тезе вугев вуго нилъеца Шарубегов Магомед Жамбегович, гьевги цеве вачӀа гьаниве. Гьевги левал вас вуго гьевгиха. Цо дагьаб цевегӀанги мир босан гьев чияс, гьебго гӀадамазда гарцӀаралеб спорталъеха. Гьанже, иншаллагь, левал васги вуго, къоккев ватулев чиги вуго, ассаламалъе букӀа, цогидалъе букӀа, имамас аскӀов лен анахъ вайн абулев вас вуго, гьединабго, цинги гьасиеги кьолеб благодарственное письмо, муфтият Республики Дагестан благодарность буго, тего Аль-Аргъани МухӀаммадица вручать гьабулеб. ЦӀияв толев чияс благодарность кьолеб жеги бихьун, машаллагь, гьас. Мотивация. А пакета жамжа бихьизабугин, амма бихьизабачӀха, нагагь къваригӀунеб разухъ рокъораха. И платная услуга бугин. Гьанже нилъерал докторги гӀедегӀан вугин абун, тӀоцебе рагӀиги кьезе жиндие, жив цо гӀедегӀан вугин абун, тӀаго абулеб хӀалтӀабиги гӀемерал, ректор вуго, имам вуго, цогидал мударрис, мугӀалим вуго и так далее, гӀемер хӀалтӀи бугоха, конечно, гьесул. Гьелъинги нилъеца гьесие нух битӀиги гьабила, МухӀаммад вуги балкара, Аллагь разилъеги, Аллагьас кири-гьамир гьабиги. Иншаллагь, гьанир данделъардан киналго Аллагьас алжан жинда данде гьарегиха. Гьанже нилъеца цо дагьаб мавлид ахӀизе, нилъерго ГӀали Магомедов, гьасиеги цо рагӀи кьела. ВачӀа, ГӀали, цо. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم وبارك عليه. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Мун вокьарал рокьила, элгун цадахъ хьвадила, хьул Аллагьасде лъела, хӀинкъи рекӀелъ цӀунила, кӀиялдаго гьоркьов чӀун, гӀамал бацӀцӀад гьабила, вацӀцӀадав лагълъун чӀела, Аллагь рази гьавила. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Русулазул ханилан, хиралъи дуй баркила, Халилуллагь мунилан, мархӀабаян ахӀила. مولاي صل бачун, рохел загьир гьабила, халкъ диналде ахӀарав АхӀмадилан цӀалдела. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Умматалъул хьул лъолев ШафигӀ вугин бицина, шагьру РабигӀ чӀухӀарав ХӀабибилан рехсела, хӀарамалда вижарав гӀизул гӀарабин тела, ГӀабдулла инсул валад авараг вукӀин лъала. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Аллагь разилъаги, Аллагьас кири-гьамир гьабиги. Доб берцинаб бакъанги, берцинаб гьаракьги, гьебги теда лъала, Аллагьас кьун щвараб нигӀмат буго. Гьев ГӀали, машаллагь, гьев цеве ккун вукӀун вугев гьаракь бикьулеб мехалъха. Гьединаб СагӀид МухӀаммадиги цеве ккун вукӀун вугев, гьесиги цебе щун лъикӀав щун вугев, цо дун тамахье хъватӀунги ккун, цӀакъ дагь гурун щвечӀеб жоха. Ну, бугелъи шукру гьабун тез, конечно. Гьанже нилъеца рагӀи кьезе руго, цебе Казбек районалъул имам вуго, дирго земляк АхӀмад Расул, цо халкъ гӀодараб вагӀза нилъ, иншаллагь, гьабизе буго. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. АлхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц буго, жакъа гьадинаб мажлисал гьаризе нилъее рес кьурав, нилъерго диналъул бицун, гӀелмуялъул бицун, суал кьун, суалазе жаваб кьезе гьадинаб мажлисал, гьале цере рукӀараз абилха, гъозул заманалъ рукӀинчӀо. Нилъер умумуц бицуна, не то что гьадинаб мажлисал, чи хвар бакӀалъ кверал рорхун дугӀа гьабизецин рес букӀинчӀин абунха. Доб кверал рорхизе хӀинкъараб заманцин букӀанин. Гьанже жакъа рагьун бокьухъ дин гьабизе, диналъул бицине рес щун буго, алхӀамдулиллагь, гьеб нилъер устарзабаца абула шукру гьабизе нилъер кӀочен бегьиларо. Гьанже цо дагьабго рехсей гьабила, жакъа цо дагьаб нилъер цолъиялъул, цинги мутӀигӀлъиялъул, цинги цо чияс нахърилълъине нилъ ккеялъул Къуръаналъул аяталги хӀадисалги гӀемер руго нилъ цолъиялде ахӀулелха. Гьанже щай нилъ цолъиялде ахӀулел ругел, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, чӀаго вукӀар мехалъго рицарал хӀадисал, кинабго заманалда хурхунлъидалха аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадисал рукӀара, жакъа нилъер заманалда хурхунгиха. Жакъа рикьалаби рукӀине рукӀин лъан, рикьалаби ккар мехалъ нилъеца щиб жо гьабизе кколеб, гьеб жиб-жиб суалалъе жаваб вилълъуха динал жаниб. Гьелцинги гӀемерал руго хӀадисал аварагасул рагӀабиги нилъ цолъиялде ахӀулел. Гьанже бищун тӀоцебе Аллагьас, гьанже Къуръана жаниб аят бачун тела, нилъер киназдаго лъал аят буго, بسم الله الرحمن الرحيم، وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا. Нуж гьанже Аллагьасеги мутӀигӀлъе, гьесул Расуласеги мутӀигӀлъе, гьанже нуж дагӀбадугин абуна. Аллагьас Къуръана жаниб абулеб буго, щай, нуж загӀиплъизе ругила. Цинги нужер къуват ин бугила. Гъоб цолъи щибиз къваригӀараб жо бусурбабазул? Нилъер къуватги цинги букӀине, цолъиги букӀинха. Нуж загӀиплъизе ругин абун БетӀергьан Аллагьасха. Цинги нужеца сабру гьабе, Аллагьасе сабру гьабулел рокьула. Цинги цогидаб аятги буго, بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. Нуж Аллагьасеги мутӀигӀлъе, Аллагьасул Расуласеги мутӀигӀлъе, нужеда тӀад тарав амирасеги мутӀигӀлъе. Гьанже нуж хӀисаб гьабе, Къуръан хӀадисалда хадуго цун абулеб буго тӀаде тарав амирасеха. Гьанже вопрос баккуларищ, Къуръаналъеги аварагасеги мутӀигӀлъарал гӀоларищ нилъ? Цо-цоз абуларищха, Къуръанги хӀадисги жодой гӀола. Гьале Аллагьас абулебха аяталда, гьелде тӀадеги Аллагьасеги мутӀигӀлъа, Расуласеги мутӀигӀлъа, нужер тӀад тарав амирасеги мутӀигӀлъе. Гьанже амир вугоха киназго вищун, цинги гӀадилав, ритӀухъав вугин абун нилъее тӀад тарав чи, гьав чиясе мутӀигӀлъин абулеб буго. Дос гьабураб хӀукму гъов Къуръаналдасан бугищ, хӀадисалдасан бугищин абун, даже суалго кьечӀогоха, нилъеда явна лъалеб, Аллагьасе гӀасилъи жаниб гьечӀебгӀанаб мехалъ, амирас абураб жоде нилъ мутӀигӀлъизе ккеха. Хадуб имамзабаца абулеб буго, цохӀо Къуръан, хӀадис гьавда мутӀигӀлъин аби гуребани, амирасе мутӀигӀлъин абиялъул магӀнаго букӀинчӀила. Къуръаналъеги хӀадисалъеги мутӀигӀлъизе кколъи нилъер бичӀчӀун буго амирас абичӀонанигиха, цогидав амирас абулеб жогиха, нилъ цолъиялде ахӀулеб, замана бихьун маслахӀат бугеб жо, амирас абулеб жолъе нилъ мутӀигӀлъизе ккей бицунел гьалъ. Къуръан хӀадисал тӀадеги амирасе мутӀигӀлъин абиялъул магӀнаха. Цинги гьеб бугила, гьанже гъоб ахирисеб хӀеж аварагас вукӀар мехалъ, ахирисеб вагӀза-насихӀат аварагас гьабураб, гӀалайгьиссалату вассалам, абулеб буго хутӀбаялдаха аварагасул: «اتقوا الله ربكم», нуж нужер БетӀергьанасе, нуж Аллагьасукьа хӀинкъа, «وصلوا خمسكم», нужер щуябго какги бай, «وصوموا شهركم», нужерго Рамазан моцӀалъ кӀалги ккой, وآتوا زكاة أموالكم, нужер боцӀул закатги кье, وأطيعوا ذا أمركم, гьаниги абулго нужер амирасеги мутӀигӀлъе, تدخلوا جنة ربكم, нужер БетӀергьанасул алжаналде нуж лъугьина. Гьанчи гьалъулги гӀалимзабац гьабулебха гьадин шархӀ, гьаниб абулечӀищха Аллагьасукьа нуж хӀинкъа, къой щуго как бай, цинги Рамазан моцӀалъ кӀал ккой, закат сахӀ бахъи. Гьанчал диналъул нилъер рукнаби рицунел руго, къой щуго как бай нилъер лъала, гьелъул важностха, закат бахъиялъулги, боцӀи доб определённый количество щван мехалъ, Рамазан моцӀалъул кӀал кквеги нилъер лъала. Гьелдаго цун цоги шартӀ лъолеб буго, алжаналде жаниб лъугьине кканани, нужер амирасеги нуж мутӀигӀлъе. ГӀоларо как бананиги, закат сахӀ бахъананиги, кӀал ккунаниги, гьелдеги тӀаде амирасе мутӀигӀлъиги шартӀ гьабун буго алжаналде чи лъугьин ккананиха. Гьадасан нилъер бичӀчӀунаха важность амирасе мутӀигӀлъиялъул. ГъодагӀанги кӀвар бугеб жо буго, диналъул вацал, жакъа имамзабаца гъодагӀан гӀемер гъолъул щай бицунеб, гъодагӀанги важность букӀунха долъул. ДодагӀанги рикьалаби ккар мехалъ, нилъ балагьиз ккей жакъа вугев нилъер имамасе, имам цинги жиндирго тӀатарав имамасе мутӀигӀлъулев вугонани, гъузда нахърилълъин ккеялъулха. Гьаниб дурасан рикьалаби раккизе рукӀин. Гьанчи гьелъул важность бичӀчӀине, имам Маликил рагӀаби руго, имам Савриясулгиха. يقول, вукӀесго абулеб буго: سلطان جائر 70 سنة خير من أمة سائبة ساعة من نهار. Гьанчи имам Маликица абулеб буго, даже سلطان جائر, зулму гьабулев султӀан вугонанигиха, 70 соналъ зулму гьабулев хан, султӀан, дов тӀад тарав амирха, гьев вукӀине лъикӀаб бугила, цо сагӀаталъниги амирги гьечӀого гӀадамал рукӀиналдасанха. Цо сагӀаталъниги амирги гьечӀого вукӀиналсан биччан тараб боцӀи гьадинанха, амирги гьечӀого вукӀиналсан 70 соналъ цинги зулму гьабулев амир вукӀин гьеб лъикӀаб бугин абулев имам Маликицха. ГьедагӀанги амир вукӀин ккеялъулги, амирасе мутӀигӀлъиз ккеялъулги бицар бакӀалъ абулеб жо бугоха. Цинги мутӀигӀлъиги сун жаниб букӀун, диналъул вацал. Нилъер мутӀигӀлъи, нилъеца абула, мутӀигӀлъулин абун, нилъедаго бичӀчӀарагӀанаб бакӀалъ, нилъего бокьа жоялъеха. Нилъер цо бокьулар жо нилъеда абур мехалъ, нилъес уже нилъер гӀакълуялъ доб босуларо, мутӀигӀлъизе нафсалъ толаро, мутӀигӀлъуларо. Гьанчениги абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадис буго: «السمع والطاعة على المرء المسلم فيما أحب وكره». Бокьананиги, бокьичӀеб жо жаниги букӀин ккола мутӀигӀлъиха чиясул. МутӀигӀлъиги гӀенеккиги бусурманчияс тӀадаб буго, бокьулеб жо жаниги, жиндиего бокьичӀеб жо жанигиха. «ما لم يؤمر بمعصية», гӀасилъиялдалъун, Аллагьасе гӀасилъи абун амру гьабу гьечӀараб мехалъ, тӀадаб буго цинги нилъер тӀад ругел цинги имамасе мутӀигӀлъизеха. Хадуб уже гӀасилъиялдалъун амру гьабураб мехалъ, гьеб мехалъ уже дуба гӀенеккиги мутӀигӀлъиги букӀунаро. Цинги гьалъиги комментарий гьабун, имамзабаца абулеб буго, имамас цо желательный жоялдалъун амру гьабураб мехалъ, доб жо даже тӀадаблъун сверулин абул имамзабицин руго. Цо гьабизе лъикӀаб жо имамас абураб мехалъ, уже уса нахъвилълъин тӀадаб букӀунила, тӀадаблъун сверулила. Гьанчи гьаб щин жо гьабициналъул магӀна нилъер бичӀчӀунха, гьебго рикьалаби ккечӀгун вукӀине, нилъер цолъи букӀине, гъолъ абулеб жо буго. Аварагас хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «من أطاعني فقد أطاع الله», жиндие щив чи вугонаниги мутӀигӀлъун, гьев чи вуго Аллагьасе мутӀигӀлъарав чи. «ومن عصاني فقد عصى الله», жиндие гӀасилъарав чи Аллагьасе гӀасилъарав чи вуго. «ومن أطاع أميري», щив чи вугониги жиндир амирасе мутӀигӀлъун, гьев жиндие мутӀигӀлъарав чи вуго. Амирасе гӀасилъарав чи, гьев чи жиндие гӀасилъарав чи вугин абун аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Нужус хӀисаб гьабеха гъолъул важностха. Амирасе мутӀигӀлъарав чи жиндие мутӀигӀлъарав чи вугин аварагас абиз кканани, гьелдасанги нилъер бичӀчӀун жо буго важностха нилъ жакъа имамасда нахърилълъиналъулха. Гъоси гӀасилъанани, гӀенеккичӀонани, гьев чи жинхъа гӀенеккичи вугин абун аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Ани доктор Арванис МухӀаммадицаги бицун букӀанебго хӀадисха. Гьелцинги гьелдасанги бичӀчӀунаха нилъед гьагъаб важнасха. Имамас нахърилълъиналъул, цинги нахърилълъунгутӀиялъул, цинги опасность буго цӀакъ, цинги хӀинкъи бугеб жужу чиясе. Аварагас абулеб, гӀалайгьиссалату вассалам: «من خرج من الطاعة وفارق الجماعة فمات، مات ميتة جاهلية». Щив чи вугониги жив мутӀигӀлъичӀев имамасе, цинги жамагӀаталдасанги ватӀа кӀанцӀун чӀарав чиха, гьединанги вукӀун, гьев ватӀа кӀанцӀун мутӀигӀлъичӀогон хванани, гьев чи жагьилияб хвелалъ холилевин абун аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Иманалда гьечӀеб гъодинаб хвел щелилев чиясеха. ГьедигӀанги опасный жо буго, ватӀа кӀанцӀар чиясул мнение кидго битӀараб букӀунар. «فإن الشيطان مع الواحد», шайтӀан, иблис цо чигун цадахъ вукӀун, ватӀа кӀанцӀар чиго. «وهو من الاثنين أبعد», абун аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, кӀиго чиясасан иблис дубегӀан кӀанцӀун чӀола. Лъабго-ункъо чи вукӀунаниги, даги дубегӀан кӀанцӀул. Гьаб жамагӀаталда аскӀоб къайзе иблисалда къувар. Иблисалъ гьудуллъун ккол чи вуго ватӀа кӀанцӀун чӀарав чи, гъусда цадахъ иблис букӀун. Гьелцинги гьаб общее мнение, количество жамагӀатгун цадахъ вукӀин ккола жив-жив чи, цинги иблисалъ къосинаве чӀун вукӀин ккананиха. Конечно, кидго рукӀана цинги гӀадамал рикьизарул чагӀиги, рикьизеги гьаруна. Цинги бокьа чияс абиз бегьула, гьаб щай рикьи бугин, амма рикьи букӀан аварагасул заманас бахъар, гӀалайгьиссалату вассалам. Цинги БетӀергьан Аллагьас аварагас абуна, بسم الله الرحمن الرحيم: «لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم». Гьаб ракьал тӀадаб бугебщинаб боцӀи дуца кьунаниги, дуда гӀадамал цолъиялда ахӀиз кӀвезе гьечӀин абун аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьел цолъизарул чи БетӀергьан Аллагь вугин абун Аллагьасха. Гьанчи додин дов рикьалаби аварагас замансан рахъар, нилъед чанги мисал, къисаби лъала. Гьанчи УхӀудалъул гъазават кинадго лъалха хӀежалда рукӀар чагӀазда, гӀумраялда уна, доб УхӀудалъул гъазават нилъее бицуна имамзабац. Гьанчи аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, гъоб Бадралда хадуб букӀараб гъазават буго, захӀматаб гъазават букӀинчӀищха, аварагасул бищун близкий асхӀабзабиги чӀвараб, бусурбабазул къадар дагьги бугеб, 1000 чи гурун бусурбабазул гьечӀеб, тӀадкӀанцӀул чагӀазул цинги 3000 чи вугебха. Гьанчи хӀисаб гьабе, гьагъадин захӀматаб къоялъ, гьанчи Масжиду ДиргӀин абун буго, дов имамзабац бицуна жудорго хӀажизабазеха, дов аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, дов УхӀудалда иналде жинцго дов бо къачӀар бакӀалха. АсхӀабзаби дандгьарун, цо гӀисинал нахъритӀун, чӀахӀиял тун, гьагъадин бо дандгьабур бакӀ бугоха. Гьанчи гьагъа бакӀалъ 1000 чиха, хӀисаб гьабе, 3000 чи тӀад кӀанцӀизехъин вугев, 1000 асхӀабин аварагасул вугеб мехалъ, цо ГӀабдуллагь ибну Убай, гьанчи мунафикъзабазул бетӀер, дов мунафикъин гьаб жакъа нилъе лъананиги, дов мехалъ мунафикъин вукӀар чи гурелъул дов, дов вуго аварагасул асхӀабин гьаб вукӀар чи, гӀалайгьиссалам. Аварагун цадахъ УхӀудад гъазаваталда къватӀив вахъар чи вуго. Дос уговорить гьабун, уже нуха 300 чи къосинавуна досха, нахъ итлъин кколин аммуос. Аварагас нахъ итлъарав, аварагас аскӀор виччайха, гӀалайгьиссалату вассалам, асхӀабзабин абун жодор цӀар букӀел чагӀиха. Гьанчи ГӀабдуллагь ибну ГӀамирица, аварагасул асхӀабас, гьару дуздеха: «Ле, щай нуж нахъе уни, жакъа бищун аварагасе къварагӀараб захӀматаб къо буго, нилъе тӀаде лъабго-ункъо нухалъ цӀикӀкӀун чагӀи руго нилъе данде, жакъа щай нуж нахъе уни?» ГӀабдуллагь ибну Убайица абул гьадинал рагӀаби, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гьес решение жедехъ гӀенеккичӀелевха. Гьев гӀолохъабахъги гӀенеккун гьабунил гьес решениен абула гьав ГӀабдуллагь ибну Убайицаха. Гьелцинги жал итлъин гьечӀел гьенир. Гьебмехалъ дозул асхӀабзабазда гьоркьоб ккола цо даб кӀалъайха, цояц абу гьел чӀвайс кколин. Гьел дила мунафикъзаби ругин. Гьан цогияс абула, киндил рукӀун нилъ гӀадал бусурбаби ругила, асхӀабзаби ругин абула цо-цо чагӀацха, гьел чӀвазе бегьуларин. Гьеб мехалъ рещтӀуна Аллагьасул рахъалъан аят, بسم الله الرحمن الرحيم. فما لكم في المنافقين فئتين والله أركسهم بما كسبوا. Нуж щайдила кӀиго къокъаялъе рикьулел бусурбаби, гьел мунафикъзабазул хӀакъалъулъха. Гьел мунафикъзаби рукӀин абун Аллагьас уже баян гьабуна дозул хӀакъалъулъха. Гьезул хӀакъалъулъ нуж кӀиго къокъаялъе щайдил рикьулел? Аллагьас гьел нахъ чӀванила гьезул гӀамал сабаблъунха. Аллагьасе бокьичӀо гьезие гьеб лъикӀаб даража-макъам УхӀудалъур щвезе. Щай-щай гурелъул гъов рукӀана, Мадиналда рачӀун аварагасде, гӀалайгьиссалату вассалам, жал бусурбаби ругин абун загьир гьабулел, Маккаялдего тӀад руссун, дура ругел мушрикиназе жодорго ширкги бихьизабулел. Маккаялда ругезе жал нужгун ругин абун дозиеги рекъезабулел, Мадиналда рачӀун асхӀабзабазеги рекъезабулел. Жакъа нилъерги рукӀунари цо-цо кӀиябго бакӀуялда гӀодор кӀин къварагӀарабха, дубаги гьанибги рекъезабул чиясул жо кколар. Гьезул хӀакъалъулъ абуна аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьел чагӀи мунафикъзаби руго, нуж къецен руго гьезул хӀакъалъулъин. Нужее бокьунищила бугеб нужеца тӀоритӀизе Аллагьас къосинавурав чиха. Аллагьас къосинавур чиясе тӀоритӀел гьечӀин абун БетӀергьан Аллагьасха. Гьанже гъодинан, диналъул вацал, доб аварагасул заманасанго бахъун бачӀунеб доб рикьалабиги, цинги аварагасе мутӀигӀлъичӀо, гӀенеккичӀо, хадур рачӀунел асхӀабзабазе гӀенеккичӀо, имамзабазе жакъаги руго, цолъи цӀунарал, цолъиялда нахърилълъунел, цинги гьеб цолъи биххизабизе хӀалтӀулелги руго жакъа цо-цоялха. Ва амма нилъее лъазе къварагӀараб жо буго, диналъул вацал, гьаб цолъи цӀунулел, цинги жакъа вугев имамаса нахърилълъараб гьаб къокъа хӀакъаб къокъа букӀинги, гъовгун цадахъ нилъго рукӀинги, цо гӀандурасан раккарал чагӀаз нилъерго пикру хисизабичӀун букӀинха, нилъерги, нилъер агьлу-хъизан гӀадамазулгиха. Аллагьас нилъее тавфикъ кьегиха гьеб цолъи цӀунизе, жакъа вугев цинги имамасе нилъ мутӀигӀлъизе, гьелданде рахъарал чагӀаздасанги Аллагьас нилъ цӀунеги, гьединал чагӀазул пикрабаздасанги. Гьенив лъилалиго вас вуго цинги, гьенив цинги гӀалимчи вуго. Гьебго жо букӀана аварагасул заманалда, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагасул асхӀабзабазул заманалдаги, цинги цеве вукӀар асхӀабасул вас, хадув тарав асхӀабасул ГӀусман асхӀаби дандвахъана, разияллагьу тагӀала гӀангьу. Дов чӀвайчӀого тиларин абун дандвахъана цеве вукӀар асхӀабасул вас. Гьел цинги определённый чи вугин гьевинги абун, дуба гарантия букӀунаро, гъов чи мекъис кколаринги, цинги дандвахъунарин абун жогиха. Нилъер цинги бищун главный жо буго, жакъа вугев нилъер цинги имамасе мутӀигӀлъи, цинги нилъер хӀадисалги, имамзабазул рагӀабиги гьанир рачанха, киналда вугонаниги вищарав амирасе мутӀигӀлъи, гьеб жо тӀадаб бугин, какалдацин цуйзабун доб Къуръан-хӀадисал бицунеб букӀинги нилъер. Бихьула, Аллагьас диеги киназегоги гӀамал гьабизе тавфикъ кьеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугьу. Баркалла, АхӀмад, Аллагь разилъеги, Аллагьас керен реги. Кокрек росдал жамагӀат гӀодул вагӀзин амун кӀана, нужос гӀодул холегӀги щай гьабуаре. Цо бицин жакъ букӀине лъего. Гьанже цо кӀиго-лъабго суал кьезе буго. Суалги кьун, цинги ответ гьабур чиясе сайигъаталги кьезе роха, иншаллагь. Ответ гьабулеб мехалъ, гьенсан ахӀдечӀого, квер борхан лъикӀаб букӀина, кверги рохун ответ гьабизеха. Гьанже сайигъаталги лъикӀ-лъикӀал сайигъаталги руго. Дис дова гурбижанги хъван букӀана, даже есть большой хадж. Цо васихъ хъван битӀана, битӀун бачӀана, может, малый хаджин ам, дица, не, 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 большой хаджин ам дица. Это не ошибка. Ну, иншаллагь, чуть позже. Не всё сразу ха. Гьанчи цо суал буго гьадинаб. Саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагас абун буго шагьидасул хӀакъалъулъ. Шагьид, цо нухалъ чи чӀвана шагьидлъун, чӀаго гьавуна. КӀиабизеги чӀванев чи шагьидлъун, чӀаго гьавуна. Лъабабизеги чӀванев чи шагьидлъун. Лъабго нухалъ чи чӀвай шагьидлъун, гьеб вообще теоретически букӀунарха жо, не то что практически. Гьединан бугонанигицин, шагьидлъун чӀвананигицин, гьев чи алжаналде жанив лъугьин гьечӀин абун аварагас. Щиб жо досул, щиб гӀамал досул бугонани. Квер борхизе буго. Ккурун гьачес хӀетӀе борхизги бегьу. Жинда тӀад налъибги букӀунев чи шагьидлъун хванани. Аллагьас нилъер рухӀ бахъилел цебе, нилъеда цониги чияс тӀад гъурущ налъиялъул тогегиха Аллагьас. Аллагьас хӀал кӀвел жо бугеб жо гьабизе. Вачха, МухӀаммад, гьаниве, щиб кьел дуе? ХӀеж кьурхӀанчиго. Кофемолка буго, иншаллагь. Дур адресги кьун тин жехъ, кирхун вачӀин кколеги абе кофе кьезе. Гьавги вуго нилъерго мадрасалъул мугӀалимги ккола гьав. Гьезда мехалъ аслиялъ хӀалтӀи Волгоградалдаги вукӀана гьев. Нилъерго Новый планалда имамлъи гьабуги вукӀана. Цинги кӀиго соналъ шагьадатги имамлъиги гьев чияс гьабуна. Рос абил цинги дин чардаги щиб кьел букӀарин абун. Ответ гьабурав чияс бокьа чияс кьола дицго. Дир проблема гьечӀо. Гьанже цогиги суал буго гьадинаб. Аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъеда лъалаха Дажжал. Просто рагӀун лъалаха, жиги вихьичӀо хадув вихьизе хъван батугегин. Гьев Дажжалил питнаялъа цӀунулин абулев вуго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цо определённый аятал руго. Гьел аятал лъазарурав чи, гьел щал аяталда руго. Дажжалил фитнаялдасан жив цӀунулин абулеб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Я. Борхунищ ви? ВачӀ, скоро борхачи гьаниве. ВачӀ, вачӀ. ТӀоцебесеб Кагьф сураялъул 10 аят. Ага. Суратул Кагьф бухъанлъи рузман-къоялъ жиб цӀалулеб, долъул 10 аят лъалев чи Дажжалил питнаялдаса цӀунизе вугин абулеб буха. ВачӀ ханай. Дуе суал буго, дуда лъалев гъо? Термос, термос буго. Цогиги цо лъаби суалги кьун тела. Я. Нилъеда лъала исламалъул рукну буго закагӀат. БатӀалъи гьечӀо гъоб, кӀалбиччаялъул букӀа гъоб, боцӀиялъул букӀа доб, месед-гьарцул букӀа доб, даран-базаралъул букӀа доб. Ну, закагӀат, в общем, закагӀат. Конечно, гъоб закагӀат бахъичӀев чи, доб отказ гьабурав чи, дос доги куфралдаги уна. Щайгурелъул исламалъул рукну буго жоха, признавать гьабичӀони дов чи куфралда уна. Признаватьги бахъулеб гьечӀонани, конечно, гъов чиясе фасикъги вуго, кӀудияб мунагьги буго жоха. Гьанже аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цо халкъалъ закат бахъин нахъе чӀвараб мехалъ, щиб последствия гьелъул ккезе ругеб, щиб халкъалде тӀад Аллагьас биччазе бугеб абураб суал буго. Закат нилъеца бахъулеб гьечӀо, нилъер щиб хадуб гӀарац биччарац, нилъер раски букӀун закат бахъизе. Закат бахъулеб гьечӀо долъул агьлуялъ. Кинаб жо Аллагьас тӀад биччалеб халкъалде? Гьеб суал буго. Дов щив? Вехьуго, я, вачӀа цевехун. Как раз вехьасе хадуб раччалъи Къуръан. Дид араб буго. Аллагьас халкъалде тӀад биччазе бугила ракъдаллъин абулеб буго. Даже хабар рехсолеб буго. Цо нилъеца бахъичӀеб закагӀат сабаблъун Аллагьас ракъдаллъи тӀадги биччан, цӀадалги къотӀун, къечон бакъун, даже хвараб рухӀ чӀаголъи букӀинари, цӀунцӀраб букӀинари, гьелъулгицин жаваб кьезе бугила доб закат кьечӀев чияс. Щайгурелъул дос закат кьунгутӀи сабаблъиялдалъун доб цӀунцӀраги къечон хванил гъоб, бакъун хванил гъобин абурабха. Аллагьас цӀунаги. Мун вехьго гури, дур гӀи кигӀан жо бугеб? БоцӀи бугеб. Чан гӀакаб дур? Закат бахъулеб дуца вообще-то? Жеги гӀунач. ГӀунач жеги бахъ. Иншаллагь, Аллагьас гӀемер лъеги дуре. Аллагьас имам Шамилил баракатги щвайги, шафагӀатги щвайги хадуе. Гьанже нилъеца цо дагьал байтал ахӀизе, цо Сайид МухӀаммад цеве ахӀизе буго. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا رب صل على المختار من مضر والأنبياء وجميع الرسل ما ذكروا، وصل رب على الهادي وشيعته وصحبه من لطي الدين قد نشروا وجاهدوا معه في الله واجتهدوا وهاجروا وله أووا وقد نصروا وبينوا الفرض والمسنون واعتصموا لله واعتصموا بالله وانتصروا. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أزكى صلاة وأنماها وأشرفها يعطر الكون ريا نشرها العطر، مفتوقة بعبيق المسك زكية من طيبها أرجو رضواني ينتشر، عد الحصى والثرى والرمل يتبعها نجم السماء ونبت الأرض والمدر، وعد ما حوت الأشجار من ورق، وكل حرف غدا يتلى ويستطر، والوحش والطير والأسماك مع نعم والطير يتلوهم الجن والأملاك والبشر. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق. ثم الرضا عن أبي بكر خليفته من قام من بعده للدين ينتصر، وعن أبي حفص الفاروق صاحبه من قوله الفصل في أحكامه عمر، وجد لعثمان ذي النورين من كملت له المحاسن في الدارين والظفر، كذا علي مع ابنيه وأمهما أهل العباء كما قد جاءنا الخبر، سعد سعيد بن عوف طلحة وأبو عبيدة وزبير سادات الغرر، والآل والصحب والأتباع قاطبة ما جن ليل الدياجى أو بدا السحر. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Аллагь разилъаги, Аллагьас кири-гьумер гьабеги. Гьанже нилъеца рагӀи кьезе буго, нилъерго мадугьалги ккола гьал мацалалдаса. Цинги исламалъе батӀи-батӀи бакӀалда гӀезегӀанго хӀалтӀиги гьабула вугев диналъул вацги вуго Мансуров МухӀаммад, Новая Хучдалъул имам. МухӀаммад. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Дорогие братья, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Мухаммад Саид Рамадан аль-Бути, рахимахуллах, у него есть книга «Шахсиятун иставкъафатни», личности, которые изумили меня, которые удивили. Читая их автобиографию, которые очень сильно его удивили, вот такая книга есть. И когда он говорит об одном праведнике Абдулла ибн Мубарак, رحمه الله, он говорит, когда, говорит, посмотреть жизнь пророка, صلى الله عليه وسلم, самый, который его качество, его образ жизни, который был похож на пророка, صلى الله عليه وسلم, это, говорит, Абдулла ибн Мубарак. Его отца звали Мубарак, он работал как бы рабом в одном саду, гранатовом саду. Там служил человеку, там помогал. И однажды хозяин этого сада говорит: «Иди и возьми мне гранату». Описал его определённую гранату. Он пошёл, не ту гранату взял, которая ему нужна была. Ну, кислую он взял. И он замечание ему делает: «Я же тебе сказал, говорит, такую, другую хорошую возьми, к примеру». Второй раз, третий раз то же самое. Он не ту гранату, которую хозяин хотел. И этот хозяин говорит ему: «Мубарак, ты, говорит, сколько, говорит, у меня работаешь и до сих пор не можешь отличить вкусный, там, кислый, вот, хороший гранат до сих пор, говорит, ты не можешь отличить». И Мубарак, رحمه الله, ему говорит: «Я, говорит, ещё ни разу не пробовал», говорит. Он удивляется: «Как, говорит, почему ты ещё до сих пор, сколько лет там работаешь, долгое время?» Мубарак отвечает: «Ты же мне разрешения не давал, изну же от тебя не получал я. Из-за этого, говорит, я ни разу ещё не пробовал». Этот ответ очень удивило его. И он говорит: «Я, говорит, хочу с тобой посоветоваться. У меня есть дочка, её, говорит, разные люди приходят, сватаются. За кого мне выдать, говорит, её? За какого человека?» Мубарак был мудрым, богобоязненным, он ему говорит: «Иудеи, они смотрели, говорит, на богатство. Богатый человек пришёл сватать или же бедный. Далее христиане, они смотрели на красоту. Основной приоритеты ставили, если красивый, красивая, вот так выбирали. До пророка Мухаммада, صلى الله عليه وسلم, арабы во время джахилии, они смотрели на знатность тухума, авторитетный тухум, сильный тухум и так далее, на это смотрели. Пришёл пророк Мухаммад, صلى الله عليه وسلم, и он сказал: «Выбирайте религиозную, за религиозного выдавайте». Именно на это, говорит, акцент сделал. Этот ответ тоже очень сильно ему понравился. Он идёт к своей жене, этот хозяин этого сада, и говорит: «Для нашей дочери подойдёт только вот этот Мубарак, вот этот человек. За него, говорит, мы выдадим её». Он освобождает его и за него выдаёт свою дочку замуж. И далее у них родился сын Мубарак, Абдулла, то есть они его назвали. И он стал такой, до сих пор его в книгах упоминают, очень богобоязненным человеком был Абдулла ибн Мубарак. Ему однажды человек сказал: «Я знаю, я, говорит, прочитал 1000 аятов за ночь». Один человек говорит Абдулла ибн Мубараку: «1000 аятов, говорит, я прочитал». Абдулла ибн Мубарак ему говорит: «Я знаю человека, который за всю ночь не смог прочитать даже одного аята». Какой это аят? بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر. И вело вас забвение, вас отвлекло от ахирата, от Аллаха, от деяний ахирата. Это как бы мирское приобретение этого мирского сердца, когда человек связывает полностью, много хочет из этого дуньяла. Вот это, говорит, вас отвлекло от Всевышнего Аллаха. Плакал, он не мог дальше прочитать. И учёные говорят, это он про себя, говорит, говорил. Он своё имя не сказал. Абдулла ибн Мубарак говорит: «Я знаю человека, который за всю ночь не смог прочитать даже одного аята». Он думал, что это про таких, как он, это говорит Всевышний Аллах. И плачет, дальше не может прочитать. Вот такое состояние, говорит, такая богобоязненность была у этого праведника. Хотя, наверное, кто читал его автобиографию, он говорит, вот бывает, руководители ездят на умра, на хадж. Он также ехал с людьми, у них собирал вот эти, у них, которые были деньги, всё у себя держал, везде за них оплачивал. Когда они домой приходили, люди, гости же приходят, им тоже, как мавлид в наше время бывает, вот такое угощение тоже делал сам. И в конце вот этот деньги, который мешочек, обратно, говорит, им отдавал. Такой щедрый человек он был, который сердце вообще не связал с этим дуньялом, но он думал, что именно это про него говорится. И вот так, говорит, плакал до конца, не мог прочитать аят. Однажды он в одном месте был и карандаш взял, он что-то написать. Забыл, он карман поставил, и когда много путь прошёл, вспомнил уже, когда в другом стране уже был, в Сирии, обратно вернулся, говорит, чтобы отдать. Такой богобоязненный, вара соблюдающий человек был. Имам Гъазали, рахӀимагьуллагь, говорит в своей книге «Айюхал валад»: вот человек, говорит, у которого есть 10 мечей из индийской стали, у человека есть и разные орудия, и он оказался в пустыне, и там на него идёт, да, хищное животное, лев на него, говорит, и бежит. И он, если этот меч не возьмёт, другое орудие не возьмёт, пользы, говорит, не будет от этого всего орудия. Точно так же имам Гъазали дальше дополняет: человек, который знает 100 000 вопросов и не следует этим знаниям, которые у него есть, ему тоже, говорит, никакой пользы от этого не будет. Вот мы много информации слышим, много ильму, сегодня возможность есть ильму приобретать. На маджлисах мы участвуем, на рузмане мы каждый рузман проповеди слушаем. Исламские группы бывают, у каждого, наверное, они есть. Статусы мы смотрим религиозные, но мы не меняемся, мы над собой не работаем. Вот тогда вот эта вся информация, 1000 роликов ты, 100 000 роликов прослушаешь, один лучше другого алим выступает. Мы же так говорим, там прослушали один ролик, как же хорошо он выступил. Никакой пользы, говорит, от этого нету, если ты не воплощаешь это в жизнь, если ты не следуешь тому, что ты узнал. Абу Дарда, радияллаху анху, говорил: вот человек, говорит, который не знает и не сделал амал, ему, говорит, один раз горе ему. А человек, который знает, вот эту информацию всё слышит, на рузманах он бывает, ролики много исламские слушает, зная, но амал не делает, ему семь раз горе, говорит. То есть, когда мы приобретаем знания, когда мы вот так слушаем, мы должны отсюда убрать пользу и следовать тому, что мы слышим, что нам назидание бывает от алиму. Вот ещё бывает такой момент, это слова сподвижника, радияллаху анху, Хузайфат ибн аль-Яман, он говорил: «أول ما تفتقدون من دينكم الخشوع». Первое, что утратите вы от вашей религии, это хушуъ, смиренность, осознанность. Первое, что вы потеряете, это именно вот эта осознанность из вашей религии. И большая проблема бывает, мы вроде бы иногда амал делаем тоже. Человек духа намаз делает, витру он делает, на тахаджуд встаёт, джамаат не пропускает. Кто, например, в тасаввуфе, тарикате, вирды он делает, но не меняется ничего. Он думает, почему ещё до сих пор у него в намазе точно так же, как до азкаров, до зикров, до вирдов, который у него был, худура не было. Сейчас тоже почему у него это худур не приходит? Почему он грехи не может оставить? Мы же говорим, если человек будет вирды делать, зикру будет делать, он поменяется. Почему тогда человек не меняется в лучшую сторону? Почему у него худур не появляется? Одна из причин то, что мы делаем неосознанно, как будто вот все же делают, все на хатму ходят, все на салават ходят, все на маджлисы ходят, давай я тоже пойду. Сейчас сообщение пришло, например, в группе, что будет у нас маджлис. Мы приходим, как адатан, обычно мы привыкли приходить. Но вот этой осознанности, что за каждый шаг ему будет вознаграждение, если он будет в адабе эти азкары читать, как положено, как в книгах описано, что человек, он меняется. Когда вот это всё он не соблюдает, качественно, когда это он не делает осознанно, ему пользы тоже мало бывает. Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, говорил своим сподвижникам: «صل صلاة مودع», когда он намаз делал, ты делай намаз так, как будто это твой прощальный, последний намаз. Вот человек, когда он понимает, вот этот намаз, вот перед Всевышним Аллахом, который он делает, это его последний намаз. Как он будет делать его полноценно? Разные мысли, работа у него в голове не будет. Другое, только Аллах же будет его в голове. Вот так, говорит, ты делай намаз, как будто последний намаз. И это же во всех деяниях. Когда ты зикру читаешь, когда ты джамаат намаз делаешь, когда ты садака делаешь, любое деяние, чтобы ты делал это качественно, осознанно, с смиренностью. И в конце вот имаму Шибли был такой праведник, он говорит, он встречался 400 устазов, алимов, да, которые, от кого он знания брал. Он говорит, прочитал 4000 хадисов и выбрал оттуда один хадис. Вот из 4000 хадисов он выбрал один хадис. Если этому хадису следовать, она все смыслы в себя вбирает. Всё там вы найдёте. Какой же это хадис? Часть хадиса. Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, говорит: «Ты делай для своего дуньяла столько, насколько ты там останешься بقدر مقامك فيها, насколько ты в этом дуньяле останешься, вот настолько, говорит, приобретай. Сейчас же у человека вопрос возникнет, я же могу 80 лет прожить, это же не маленький тоже, с одной стороны, срок. Но учёные объясняют это именно, ты посмотри, говорит, сравни его с потусторонним миром. Потусторонний мир, он же бесконечный. И вот если мы будем сравнивать его с бесконечностью, это же совсем мало на самом деле, этот дунья, в котором мы находимся. Ты делай для своего дуньяла, столько ты здесь останешься. Это всё туда входит, не только там имущество, это твои переживания за дунья, твои тревоги, панические атаки бывают сейчас в последнее время у женщин, к примеру, всё туда входит. Насколько ты хочешь здесь остаться, настолько ты делай, говорит, для этого дуньяла. И делай для ахирата настолько, насколько ты вечно там останешься. То есть для ахирата ты делай намного больше. Вот так говорит пророк, صلى الله عليه وسلم. И вот этот часть хадиса, она себя на самом деле всё убирает. Если вот это, там, говорит, علم الأولين والآخرين, имам Газали, رحمه الله. Там есть знание предыдущих и последующих. Всех знаний, говорит, в этом хадисе скроется. Пусть Всевышний Аллах нам поможет, чтобы мы, когда приходили на такие маджлисы, мероприятия, сейчас скоро, إن شاء الله, таравихи начнутся, проповеди бывают, назидания бывают, чтобы мы эти назидания воплощали себе в жизнь. Услышали про духа намаз, к примеру, что за неё будет определённое вознаграждение. Человек пришёл на утренний намаз, остался до восхода солнца, ещё подождал там 15-20 минут, ишракъ намаз сделал, ему сколько вознаграждений будет. Это же всё написано в книгах. Вот это, чтобы не просто для нас она была информация, а мы следовали этому, тогда на самом деле наши маджлисы тоже, они будут плодотворными. Пусть Аллах нам поможет, пусть Аллах примет этот маджлис. الحمد لله رب العالمين. Аллагь разилъаги, МухӀаммад, Аллагьас кири гьабеги, Аллагьас гьадинаб мажлисал вачӀинеги гӀахьаллъи гьабизеги, Аллагьас гӀумруги кьеги, сахлъиги кьеги, гьединанго гӀелмуд гӀамар рекъараб гӀамалги кьеги халас. Гьанже цогиги цо кӀиго-лъабго суал кьезе буго нилъеца, хутӀарал суал абизе ккелалде. Нилъер тӀаде щолеб бугелъулха МигӀражалъул сордоги, цо гъодихъун связанныйги кьел суал. صلى الله عليه وسلم, авараг Аллагьас ахӀанаха МигӀражалде, Байтул-Мукъаддасалде, дуваса цеги жибдехъуги МигӀражалдегиха. Исра, МигӀраж. ТӀадегӀан Аллагьасулгун, صلى الله عليه وسلم, аварагасул букӀараб хитӀаб, цоцадехун гьабураб кӀалъай. Гьеб щиб жо букӀараб, лъица гьеб абилеб, квер борхизе бегьу. ЦӀи гьанчӀи мегьман цо дуе хӀасан цо вихьизги цо. Цо лъица кинаб абун букӀарали? التحيات المباركات الصلوات الطيبات لله. Гьеб абун аварагас абуна. Ага, صلى الله عليه وسلم. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. Машалла, машалла. Вихьиго цо кокрекас вукӀин, машалла. ЦӀи гьанчӀи. Так. Ккойищ багьай жо бугаб жо. Гьавра тӀасан гӀадамал ругин кквей цо ццин бахъуна. Лично ясазе кьезе суал. Вас ккараб рухӀ цо. Яс нужеца ворхизе бегьулеб ккараб цо, нужееги цо щвезе бокьун щиб букӀаниги. Нуж хьвагӀун ккараб рокъор рачӀа мехалъ, рокъор рачӀас нуж щиб абулеб, нуж кир рукӀаран, кибарин абурищ нужедаги. Гьанчи цо суал буго, именно гьанчи ясазе кьезе буго, ну, гъоз ответ гьабичӀони цинги, иншаллагь, дальше балагьилха. Кьесго кьел. Дир тӀоцебго намерение букӀа жо буго, гьал киналго суал, ответ дидго лъалан дида гьал. Дисго суал кьун, дисго жаваб кьун, диго телин вукӀан дун цингиги передумал. صلى الله عليه وسلم. Аварагасде цӀехараб мехалъ, тӀад букӀа аудитория. Аварагас цӀехараб мехалъ, صلى الله عليه وسلم, бищунго лъикӀавги, бищунго квешавги чи. خير الناس وشر الناس. ГӀадамазул квешав щив, лъикӀав щив абун цӀехараб мехалъ аварагас гьабураб ответ буго. ЛъикӀав гьав вуго, квешав гьав вуго абун. Ясал, нужее буго суал бугеб жоха. Нужее цо жо щвезе бокьун буго. ГьечӀо, бищун гьеб суал бугеб. Дицин гьаб жо бугеб. Тана гьеб, короче, васал, нужее. Ответ гьабеха, васал. Ражади бе, мун чо варуле? Вах, вах, вах. Махсара. Просто ккола буго, бищунго гӀадамазул пайда бугеб бугила. Ну, гьебги буго, но цин гьаниб кӀиго жо бугелъулха, бищун лъикӀав, бищун квешав абураб жоха. Гьеб гуро. ГьолочӀа. Кибе квер? Борхе, вахъе тӀаде. Центре. Центр, вахъ тӀаде. Ну, гьебги почти, но мимо. Дица гьанчав ответ гьабураб мехалъ, нужеца эзухъа, гьа, дидги лъалани абизухъа, нуж кинасго гьеб жо. Поэтому давайте гьаб, нилъеца суал тӀад ургъун нуж, цоги следующий кьела, ясазе. Нилъеца аттахӀияту цӀалула, доба жаниб буго: «Ассаламу гӀалайна ва гӀала гӀибадиллагьи ссалихӀин». ТӀоцебе ясаз ответ гьабизе буго, лъалев вугеб мехалъ. «Ассаламу гӀалайна ва гӀала гӀибадиллагьи ссалихӀин». Гьеб бугги буго доба ккараб, Аллагьасуккун аварагасун ккараб хитӀабалъул цо фрагмент бугеб жогиха. Аллагьасул салам лъеги нижедаги, Аллагьасул лъикӀал лагъзадеридагин абуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Аллагьасул лъикӀал лагъзал абураб мехалъ, дуде гъорлъе щалда рачӀуна, ясал? Нужха цоги щал рачӀин гурби. Ну, вас гьанжеца кӀевиз бегьу. Гьаб кӀиго суал жеги висет гьабу бугана, кӀиго суал буго висет гьабула. Цоги суал кьелин, гьабги ясазе бижа буго. Ответ дис кколила гьаб цозухъа. Значит, бищунго лъикӀавги, бищунго квешав абураб мехалъ, бищун лъикӀав вугила гӀумруги халалъарав, гӀамалги лъикӀав чиха. Гьа, дидги лъугьунеб жо гурби. Бищун квешавги вуго гӀумруги халалъарав, гӀамалги квешавха. Гьеб бугеб жоха. Значит, «Ассаламу гӀалайна ва гӀала гӀибадиллагьи ссалихӀин» абураб мехалъ, дора жаниб ккола киналниги муъминзаби. Муъминзаби киналго ханилъ. Къуддиса сирругьу, муфти Къуддиса тӀахьидги буго, гъос абулеб жоги буго гъобха. Нилъеца, нилъее Аллагьас кьурал загьириял рукӀа, батӀиниял рукӀа, нилъеда лъалел рукӀа, лъаларел рукӀа, киналниги Аллагьас нилъее кьурал нигӀматазе шукру гьабиялъул нигаталда щиб жо гьабин абун нилъеда бицунеб дова муфти Къуддиса тӀахьида, дос жинцаго гьедин абулеб щиб жо гъоб бугеб, ясал? АлхӀамдулиллагь, шукру гуро. РагӀин духъабе. ЧанцӀо? Ответ, алхӀам цӀали буго, но доба жаниб цо гьитӀинабго деталь буго, гьеб абурчиясе букӀинхъе. А так уже кӀиги кинха бикьилаб жо цохӀо жо гуренчӀеб, кӀиги хъвахъун кинха кьели цохӀо тефали. Кин? Цоялдасан байбихьун нусгоялде щвезегӀан. Цоялдасан байбихьун нусгоялде щвезегӀан алхӀам цӀалейила, Аллагьас нилъее кьурал нигӀматал, лъалел, лъаларел, рихьулел, рихьуларел, загьир-батӀин киналго нигӀматазе дица шукру гьалех, Аллагь, алхӀам цӀалев вукӀун цоялдасан нусго чӀун гьеб цӀалин абулеб хъунлъи. Иншаллагь. Гьаб цо кӀиго сайгъа кьела, кӀиялъе цоялъе тефаль буго, цоялъе цо сурат буго, гьаб кӀиго эхеде битӀил хаваби. Цинги хӀежги букӀин мун, иншаллагь. Аллагь ханчи вачӀ гьаб кӀиго тӀад битӀизе. Дов кӀияйго ясалъ, пускай сами разберутся, кто, что, кому. Я. Аби, кӀиябго. КӀиялъего цо-цо. Гьанже буго нилъер хӀежха. Гьанже кин хӀежин абулеб бугонани? Копилкаха. Нахаджинги абун копилка буго. Бищунго захӀмат жоги гьаб букӀанха, балагьизе. Аго гьаб цӀезаби захӀмат жо щуги. Леха, пожалуйста, хӀеж разыграть гьавуна уже, дица абура гьересиги кквар, конечно, ха. Гьале хъванги буго, нахаджин хъванги бугани. ГӀали, кье цо суал. Бищун захӀматна. Аварагас. Цо ракӀалде щвараб суал кьун телаха. Аварагас, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва салламас, жо кӀочинчӀого букӀине гьабулеб букӀараб действие. абулеб букӀараб жо гуреб, действие, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам гьабулеб букӀараб жо кӀочинчӀого букӀине яги ракӀалде щвезе букӀине гъоб. Бицецо. Салават битӀила, авараг жин салават битӀун буго. Действие, действие. Абулеб жо гуро гъоб. Действие букӀун гьабулеб жо. Накано хӀежу гӀолохъаби. Я. КичӀул гьечӀо. БитӀун буго, килищалда аварагас ккун бухьунев вукӀун, гьанчи кинаб килищ ракӀалда гьечӀо дида, гьитӀинаб килищ букӀанин кколеб буха, ккун бухьунев вукӀун буго, жо ракӀалде щвезе букӀин. ХӀеж битӀахъанчагъо. Официально, демонстративно. Мун хӀежа букӀаруй? БукӀана я. Цо аз битӀлебатан. Цоги инашха ван гьанчи бихьара дуда. Азаридасан байбихьун, гьа, цо-цого гьаниб бищунал азарат рехо жанибе хӀущцӀала, хӀущцӀала, ахирал гӀоли буха аб цо жалъул. Дид хъвеже буго, гьадинаб мажлисалда жеги лъиениги хӀеж къиматиларин кколдидал, нилъ тӀоцос чӀаригин кколха, иншаллагь. Гьанчи нилъеца жамагӀаталъе баркалаги кьезе жоги гьабизги, гьединабго цо гьеб вагӀзаги гьабизе, лъего районный имамасул заместитель вуго гьав ГӀали, гьасиги рагӀи кьелха. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسول محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Гьале Аллагь патставайин амха. БетӀергьан Аллагьас нилъер мажлисги къабул гьабеги. Гьадинаб къагӀидалда цере рехсарал нилъер гӀалимзабаз гьабураб кӀалъай, гӀемераб лъикӀаб хабар нилъее бицана, нилъеда хьвадизе кколеб куцги, исламалъ нилъ жинда ахӀулеб нухги, гьабулеб тӀагӀат-гӀибадат Аллагьасе гӀололъун гьабизе ккейги, гьелда рачунеб нухги, гьеб кинабго жо нилъее баян гьабуна. Гьанчи нилъее гьаниб хутӀараб жо буго дагьабниги, бицараб жоялъул пикруги гьабун, гьабулеб гӀамал-гӀибадат Аллагьасе гӀололъун бацӀцӀад гьабизе, хӀаракат бахъизе, гьеб Аллагьасде гьаризе. Нилъехъа, нилъер доктор Аргъваниса МухӀаммадица абураб гӀадин, гьеб нилъехъа лъугьунеб жо гурелъи гъос бичӀчӀинабуна, но лъугьунаринги абун, гъолде стремиться гьаричӀого рукӀине нилъ бегьуларо. Бищунго гьалеб ихласалде нилъ рачунеб нухалдасан чӀахӀиял гӀалимзабаз абурабги, бищунго Аллагьасде гӀагар гьабулебги, бищунго тӀадегӀанабги, илан абулаха гьеб тӀарикъат, сулукалъул нух. Гьеле гьеб тӀарикъаталде лъугьин, нилъерго Аргъваниса МухӀаммадица абураб гӀадин, ихсаналъул макъам: «أن تعبد ربك كأنك تراه، فإن لم تكن تراه، فإنه يراك». Такрар гьабун абила, ихсан абулеб жо бугила дуца БетӀергьан Аллагьасе гӀибадат-тӀагӀат гьаби, дуда Аллагь вихьулев гӀадин, дуда вихьулев гьечӀониги Аллагьасда мун вихьулин абун. Нилъ кинаб къагӀидалда рукӀине кколел, мисалалъе, Аллагьасда рихьулареб бакӀалда, Аллагь нилъеда лъала вуго Аллагьасда нилъ рихьулелъи, Аллагьасе гӀасилъизе нилъ бегьулищ, бегьуларо, нилъеца гьабураб пишаялдасан БетӀергьан Аллагь разилъизе вукӀанищ, гьаб гьабулеб жо нилъеца Аллагьасе гӀололъунищ гьабула бугеб, цогидаб батӀияб ниятазе гӀолонищ гьабула бугин абун суалазе пикруги гьабун, гьеле гьеб къагӀидаялда кидаго БетӀергьан Аллагь нилъехъ валагьун вукӀин абураб хъаравуллъиги ккун, гьеле гьеб буго ихсан. Гьанчи гьеб нилъеца бицараб ихсанилан абураб жо цӀализеги цӀалун яги вагӀзалъухъ гӀенеккун щолеб жо гурелъул, цо хасаб действие букӀине ккеларищ гьабулеб жоялъе? Цо чи унтараб мехалъ уна тохтурасухъе, врачасухъе уна, цо батӀи-батӀияб, цо нилъее цо тӀагӀел къоно гьабизе къварагӀун батун хадув, машина къачӀазе къварагӀун батун хадув, гьелъул специалистасухъе уна, щивав жоялъул вукӀуна специалистги, гъов лъалев чиги жиндирго хӀалтӀи. Гьединго гьеб буго кинабниги жо, нилъер гӀамалги бацӀцӀад гьабиялде нилъ рачунел, гьединго Аллагьасе гӀололъун букӀине кколеб къагӀида, нилъелъ букӀине кколеб, нилъ хӀалтӀизарулел жо ккола нилъер ракӀ. РакӀазул тохтур гьев вугоха нилъер тӀарикъаталъул устар, гьесухъеги ун, гьес малъараб къагӀидалда, тӀарикъаталъул вирдал, адабалда гьарулеллъун нилъ ругонани, гьелъ рачуна нилъ ихсаналъул макъамалде. ТӀокӀаб батӀияб нух гьелъие бигьаябги, пайда бугебги, къокъа заманалъ жан нилъ гьелде щвезарулебги нух баккун гьечӀо. ТӀахьалги цӀалун, тӀахьалдасан Цоги гӀелмуги лъазабун, кигӀан цӀакъал цӀаланиги гьеб макъамалда нилъ щоларо. Цогидаб Аллагь рехсиялъги нилъ рачинеги бегьула гьелде, устарги ккочӀогун гьабура, ращичӀогун рукӀинеги бегьула. Ва амма гьеб тӀарикъаталдаги лъугьун, бугеб къагӀидал адабазда рекъон гьеб бачунеб бугонани, гьеле нилъее хӀасил кколеб жо. БетӀергьан Аллагьас нилъее насиб гьабеги ихсаналъул макъамги, тӀарикъаталъул машайихзабазда нахърилълъине тавфикъги гьабеги, гьал хириял моцӀалдасан пайда босун, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул гӀумру лъазабизе, гьес нилъ ахӀулеб букӀараб исламияб нух лъазабизе, гьелда рекъон хьвадизе нилъее Аллагьас насибги гьабеги, мажлисги къабул гьабеги, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Баркалла, баркалла, иншаллагь. Аллагь разилъаги, Аллагьас кири гьабеги гьари. Гьанже нилъеца завершениеги гьабил, иншаллагь. Цо дугӀаги гьабизе, дугӀа гьабулеб мехалъ, данде къайзеги лъикӀаб букӀин нилъеда Палестиналъул агьлу, гьединанго нилъер СВО-алда къватӀихун ругел диналъул вацал, захӀмалъиялда ругел. Дозиеги, цинги гьединанго Палестиналъул агьлуялъеги, кинабго дандеги къан мажлис къабуллъиялъе цо дугӀа гьабизе, цо дугӀа къабулчияс квер борхун цо досде абизеги дугӀа гьабин абун. Лъица абизе дугӀа? Гьале лъид абилеб? ХӀанафи, ХӀанафи вуго. ХӀанафи, дод килщ ритӀурухъаз. Аллагьумма амин. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم. Иншаллагь, Аллагьас къабул гьабеги, гьалбазеги баркалла буго, Аллагьас кири гьабеги. Гьадин мажлисалде гурони, нилъ Аллагьас данделъизе хъванги ратугеги. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.